March thla ni hnih thonghnih 25 Rungtlang au thawng in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzaan cu naite ah kan telpimi kan u Reverend Van Uk Peng, U Peng tin kan auhmi a kan telpi ṭhan e. Cu lawng si loin B1, BG zong nih a kan telpi e. U Omega, Salai Omega zong nih a kan telpi e. A hramthok in a donghnak bik in na kan telpi ding caah kan sawm hna. Mipi cu lawng si loin comment in, like in le share zong in na kan telpi ding in kan sawm hna. Kan live biaruahnak kan lenh hlan kan i thok hlan te ah upeng kha zaangfah tein thlacam thla na kan campiak kho no lai ma kan rak sawm. Upeng thla na kan campiak kho lai ma thoknak ding caah. Sia peng kha sia uk peng ma ma. Sia peng. Okay. Zeitin? Zaangfah tein kan thoknak ding ah thla na kan campiak kho lai ma zaangfah tein. Okay, siseh siseh. Hello. Thla kan cam hna lai. Dawtnak in a khat i vel a ngeitu ni le thla kum le caan hna a ser i a fale hna kilveng zungzaltu kan ca a ngu bal lotu Pathian na fale hna nih timhtuah kan ngeihmi le saduhthah kan ngeihmi vialte hi a hmutu le a hngaltu le a kan theitu le a kan hruaitu ni si caah hmasa bik ah na min thiang thangthan ko seh. Nihin ni caan i Bawipa na fale hna nih caan kan hman laimi vialte hi pumpak kan caah si lo i mipi ca kan damnak ding ca kan luatnak ding caah saduhthahnak nganpi kan ngeihmi nang nih Bawipa kan hngalh lomi tiang in a kan hngalhtertu na sinak le minung lei khua kan khannak pin lei ah kan ca khuakhangtu na sinak kha a takram in rung i lang in nang nih lam kan hruai ko tiah kan caan nangmah kut cung kan chia Jesuh min in thla kan cam sipa Pathian nung. Amen. Kan i lawm tuk sia peng thla na kan campiakmi cungah. Atu cu thla thar si caah kan tha zong a thar in kan chuah ṭhan a hau. Ka zon hin mipi cu mipi zong kan rak sawm hna. Share in siseh, like in siseh, cu lawng si lo nan si khawh tawk in zel ka zon hin kan number zel um e ma ka zon zong khan phaisa na kan thawh piak ding ca kan i sawm hna. Tuzan tuten cu ral kan tei ral te ral kan tei kum si lai caah hin kan auhmi he zarh fatin te he kan ralkap he kan tel khawh chung paoh kan tel tik hna hin mipi pawl zong nan nuam ngai la ti kan ruah. Atu he upeng zong sia peng zong he nai te ah kan ṭhutpi awitom ngai zong a hlan lio rungtlang zong kan ṭhutpi cu lawng si loin Salai Omega zong he a hlan lio zong a rungtlang zong awi tampi kan ṭhutpi e tuzan zong ah hin a thar in theihternak zong an rak i tuah ṭhan le e a thei lomi nan um lai caah a si ahcun zaangfah tein sia peng kha nangmah tein mipi sinah theihternak an thei lomi an um lai caah naite zong ah live a rak zoh lomi an um lai an um khawh lai caah khan theihternak na tuah ding in khan kan rak sawm u peng sia peng zaangfah tein. Okay. Ka lawm. Kei hi ka min pi taktak ah ka chuah i nu le pa i min saknak cun uk peng ti rak si. Pathian rian ka ṭuan hnu in van uk peng ti kha rak si i cu hnu ah van uk peng timi kha Pathian rian ka van ṭuan hnu hin Reverend ka van hmuh ah hin Reverend ti an rak ṭial lo i rek ti an rak ṭial i rek van uk peng ti tu khan ka run si ve ti kha chim ka duh. Cun ka dothlennak ah cun tu kha ka kawi nih da pe meh ti kha cu ṭial ti hlah tuah ti hlah tiah ti nain ka dothlennak min hen da pe meh tiah bak ka min ka sak. Si atu dirhmun i ka tlaihmi hi cu SBC kanmah Lai in kan chim sisi ahcun biuha hmu kan ti lai cu ti duh biuha hmu me khi ka si ti kha kan chim duh atu hin B3 ah hin ka um ti kha van hmeiset ta ka duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk na rak i theihternak cungah kan i lawm. Atu kha tu upeng te zong a chel caan cun ka au a tlawm a ruang cu ka cun hin kan ralkap hin upeng timi minung an tam tuk caah hin peng tin aa telmi min paoh he ralkap luh phu an rak si men le dah ka te upeng he an tam tuk e naite Hakha kan va tlun zong hin upeng he pa nga hrawng ka hmuh hna le dah ka te mah ca khan ka van ziak upeng upeng ti ka van ziak ca khan mipi zong nan kan theihthiam piak lai ding kan nawl hna cu lawng si loin kan sia sia peng zong kha nak theihthiam piak ding ca ka zon hin kan rak nawl ṭhan a si ahcun zangfah tein khan ka ṭa Omega kha theihternak na rak tuah ding in kan rak sawm. Siseh ka lawm. Tung kan mipi tonnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah atu tu siseh mah kan kan mipi dihlak he te nan cung lunglawmhnak tampi ngei ti pakhat na van chim ka duh i keimah ka min taktak hi Salai Joseph Van Biak Mawi ka si i tulio ah dohthlennak rian ka ṭuannak ah Salai Omega tiin hin miphun ram caah rianṭuannak min kaa bunhmi si i tulio hi kanmah CDF Hakha Brigade One ahhin Brigade Commander kanmah mi peng mi peng chungah ralbawi a ṭuan lomi ka si timi ti khi ti a tawinak tein mah ka thei lomi zong tampi nan um lai caah tulio hi kanmah CDF Hakha Brigade One ah Brigade Commander a ṭuan lomi Salai Omaka ka si timi ti tun khin te theihternak kha van si rih ko sila tampi ka lawm. Kan i lawm tuk ka ta. Biaruahnak kan thawk hlan ah U Farfar nih hla kan sakpiak dingin U Farfar caan ka rak pek. A aw te kha ngaih an mipi zong zarhkhat chungah U Farfar aw ngaih lo hin cun um kho men na lo ti ka ruah mah caan hin a aw te an ngai tuk le atu hlasak dingah U Farfar kan rak sawm. Uh, Paris ka lawm tuk cun atu zan ah te sia pang siseh cun uh, Ku Joseph uh, tu zan ah te Pathian thawn kan i hmu tong ṭhan hna i ka lawm tuk ti kha keimah pumpak in vun chim ka duh. Uh, tu ka sak hnga dingmi hi Lairam nih an hlam timi hla si lai. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawhte nih nan dam maw tiah kut nem an tlaih hna. Zilthli nem sinah hitin bia nem in cah hna maw? Ka fa dawh nan dam maw ti? Na hrawm tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang hui chip zingbu tlang hna cu nan zun ṭhing tuar in an hram e. A kan cawmtu semnak Lairam nih ka fa dawt tiah chun zan in an hlam. Nitin zan tin an zun tuar i mitthli he an hram. Ka fa dawt kir caan cu lo maw? Na hrawm tawnmi timit bawinu la aw ṭio hna nih ka fa kan hlam kan ngai tuk an ti. Na kai tawnnak rung tlang vui chip zingbu tlang hna cu nan zun chin tuar in an hram e. Lai fadawt hna hringtu semnak kan Lairam te hi mithlam in hei cuan hei zoh ṭhan hmanh. Ne le nang ṭhing vialte hna kha vun ruat ṭhan ve hmanh. Nan zun tuar in Lairam a zaw. Na hrawm tawnmi timit. Kan i lawm tuk offer fer offer fer aw te ka ngaih hin cun Laitlang ka ngai peng ko. A aw te a ṭha kho tuk e hla na kan sak piak mi cung kan i lawm tuk. A si cun biaruahnak kan biaruahnak in kan len ko le e um saya peng si lo le um ka ta Omega kha pakhat khat ne bia kan hal ding mi hna he na kan leh khawh um a si ahcun na kan um leh ding in kan sawm hna. Um, naite kha CND cu si a si tikah khan CND kong tawite maw kan thok kan thok ka question caah CND kong tawite in uh, hal kan duh hna e naite uh, tukum CND puai kha khuazei ah dah tuah a rak si e cun hi timhtuahnak kal ning hi aho nih dah a rak hruaimi seh chim awk a ṭha mi a ṭha ko nan timi thawngpang paoh kha uh, kan chim ve awt tin ka zon hin kan rak sawm hna um, kata omega salo le sia peng pakhat khat nih khan na kan chim kho la. BG kha van ṭhuat tuah ngai. Te ka lawm ngai. Naite kha vai ah naite CND kha kei zong kha vai ah lei ah KKG operation tiah khan Hakha kan ralkap tampi ah khan Kawlrawn lei ah kan va tum i ral kan tuk cuahmah lio pi kha a si. Mah ca khan zaangfah tein mah kha vai ah ma CND kong he pehtlai in khan a tuahnak hmunhma a si a vai sa khan mah ka hin sapeng nih khin ti in van tet hna selaw kan mipi sin si zong ti mah kha van fiang deuh te pakhat van chim ka duh mi si ka lawm. Si. Ani kha thlanglei ah KKG lei ah rak kal lio si ca te. Italei hin cun timhtuahnak hi kan rak kanmah lei kan tuah lai timi cu a rak um bak lo. Ralkap lei tuahmi si ti kha zapi te zong kan thei i hi zong ah khan kanmah lei zong hin va lut usulaw ti hi saduhthahnak kan ngei. Asinain anmah ralkap nih an kan theih tak an kan theih deuh tikah khan kan lut kho lo. Anmah kha thap hnih in an i kulh tikah an lakah kan vai pelh khawh lonak hi si. An lak te zong a va um i zeitin ah rian kan ṭuan hnga ti tiang zong khin kan ngei nain A aw tlau a line ṭha rua lo. Um, se bia kan chim lai dingmi zong hi a ṭha ngai mi le ti ka ruah ruang cu sia peng kan te zong bia ka kan ruahmi kha rak ṭha ngai e mipi zong nih thazaang tampi na lak ngai. Mah ca khan um, ka ṭa omega ne ta na theih khawh tawk in na kan leh ko le a si kho hnga ma? Kan i lawm. Makha naite oh CND cu kan kanmah huap in cun kanmah control area khan cun kanmah nih ṭha tein Laiphung ning tein kanmah control area caah khan ṭha tein cun kanmah tein CND cu kan tuah dih nain tulio caan karlak tu le kan dirhmun in khuapi chung khi cu kanmah control khawh rihmi si lo caah khan naite i an tuahmi CND kha cu tunai SPC ban chim bang in khan anmah ralhrang lei nih timhlamhnak ngei buin khin an tuahmi khi si i Cu kan ti lai kanmah lei zong khin tunai a chim bang tampi CND ah khan tampi hnahnawhnak van pek le tuah kho lo ding in van ti nain khin tuah kho lo ding in kham khi cu kan i tinhmi khi si. Na bete khuachung cu mi zapi tlunlennak le cun CND an tuah tik zongah anmah control area a si tiah khan hramhram zong in zei kan ti lai an sawmmi hna zong um kho men maka a si tiah khan anmah control area la ve si tiah khan tampi biatak tein media tak in khin van tham ding le biatak te van tuah ding ah khan kan pi zong tampi an um dih tiah khan mati tiang tiang cu kan van tuah lo cun mah leng ah khan tampi kan i tinhmi cung ah khan an kan tih tuk ve tikah khan kanmah kha an kan ṭih tuk tikah khan mah kha a cunglei nawlpeknak khan an hei tuah sawhmi khi si i kan ṭih tuk tikah security an i lak tan kha an thazaang um eknak in thap ni thap tum security an i lak tikah khan hnawhnak kan tuah khawh zat cu kan tuah ve ko na belte khan te an zei kan ti lai tuah kho lo tak khin cun kanmah lei in khin action zong kha tam kan ti lai media tak an khan kan van tuah ve do pin ah khan security a kan ṭih tuk security tha tam tuk an i lak tikah khan i zei kan ti lai tuah kho lo in khin cun kan man bei lo timi khi te mah kha pakhat kan man deh ko mi na se lo sapeng no lai ban tha cang sapeng no ti ti nu khan te tling deuh an ken ti thil deuh khan man chim si lo timi kha te chim si ka lawm. Kan i lawm tuk. Ka ta, na bia na bialehmi a ṭha tuk. Na chim bang in khan Ka zawn lei kan ral kan ral zong hi kan ṭih tuk ve tikah khan an i ṭihmi hna kha cu kanmah kan ralkap khan an ṭhawn ve tikah khan si le cu mah tikah khan anmah zong khan rak an security kha an rak i ralring tuk ve. Mah ti khan nanmah zong nan mawh bak lo security mah tluk i a fak taktak an rak chiah ahcun nanmah zong nan mawh bak ve lo. A si ahcun zaangfah tein saya peng kha tunai khan na line van tla i ka ṭa um i kan i bia a lehmi kha peh ding hna pehzulh ding hna na nei hnga ma? Na neih si cun zaangfah tein na kan pehzulh piak ding in kan rak sawm. Pehzulh ding cu zei pehzulh ding cu zei um ti lai lo ee. Um, Ha ko. Se atu nai kha um, ka ṭa Omega nih khan mi zong he a cunglei an auhmi hna an um kho men ti a ti. Mah tikah khan nangmah nih khan ta aho deuh kha dah Lai kanmah Chin minung ah hin aa telmi an um ve hnga ma? Nangmah nih na theih tawk ah sharing na kan tuah khawhmi um hnga ma? Cu an min phang in van chim awk ahcun ṭha lo i biaknak lei tu cu an sawm dih hna ti kha fiang ko te. Kha va si. Cun kanmah lei zong nih cun khat lei khel kan ti cun phungki kan Lai phungki in si ve tikah pasta te hei ti an tam tikah khan khat lei khel cun aw timi khi Pathian lei kan zohnak khi a von tam deuh. Tuah ding ahcun tuah khawh a si ko natein kanmah zong nih khan ti khawh a si ko natein kan ruahmi pi cu kan dohmi hi mipi si lo i ralkap hi an si ko caah kan mipi fah ding kha kan sian lo caah pakhat cu si ko ti hi chim ka duhmi a si. Cu anmah lei zong cun atu ka ti bantukin security thap nih i, i la ko hmanh hna sehlaw kan caah cun zei khi kan ruat lem lo. Eta timh ciami si cang ca khan kha bantuk cu kanmah hrimhrim nih khan a va ti ahcun a ṭha lo tu kha lungthin kan ngeih deuh ca khin dawtnak lungthin kan ngeih deuh ca khin a si ko ti khi chim ka duhmi si ka lawm. Si, na nan bialehmi a ṭha tuk. Um, tuten kan um, kan sining kan um kan uh, kan ex kan situation ka tel cu Mirang holh ka van tel ko le ka Lai holh he ka tlinh deuh lo caah khan kan situation ah hin cun nanmah tu kha upatnak nan lung nan lungthin put zong siseh upatnak kha tampi uh, pek pek phu nan si. A ruang cu nanmah tu kha um, zei kan tel upa lungfim deuh dirhmun khan nan dir ko cu. Mah tikah khan um, Pu Henry le Pu Fung zong nih hin hal awk an nei kho men hna le mah ca khan atu cu Pu Fung kha um, caan uh, question hal ding pakhat pahnih tal na nei hnga ma caan kan rak pek. Pakhat le pahnih fon cu pathum ti ko. Pathum si cun question pathum halnak nawl ka ngei tinak se. Siseh Paris ka lawm. Si, tuzan ah kan ralbawi hna um, line that lo pakhat Cun a bik in kanmah hika lei Rungtlang Authawng media lei in biahalnak tete aa nan duh ning in kan in hal khawh hna lo zongah kan in hal hna lo i pin lei zong khan nanmah nih khan chimpiak khawh rak kan zuam hna u ti kha pakhatnak vun nawl kan duh hna. Zei ruangah ti si cun hi ram thumnak ummi hi aa phundang ruat loin kan i menh bak ve lo kan vun ti cun nanmah tluk deng bak hi kan si ve ralkap tluk deng bak kan i menh bak ve lo natein amah balte nunnak ri lei in vun zoh ahcun nanmah he cun tahchunh awk kan tlak bak lo nanmah kha upatnak kan in pek ko hna nanmah kha amen lo bik nunnak ri tiang hmanh amen lo mi nan si timi kha tutan a vun chim ka duh i cun tutan ka kan ṭhutpi mi kan ralbawi Omika siseh ka hin kan ralbawi Siapeng siseh cun atu i Halkha ummi kan ralkap Halkha peng vialte kan ralkap cun a dangdang i kanmah Lai ralkap ram le miphun ca a pemi cun a nunnak a pe cangmi cun a kut le ke ram le miphun ca a pe cangmi tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng in upatnak kan in pek hna ti kha pakhatnak bik zong ah vun chim ka vun duhmi si. I zalong tein kan i ruah hna lai. Free media si ca te zalong tein kan i ruah hna lai. Cun in a herh ahcun kan cian pah lai. Atu hi Sia Henry he a sing a vun la lio. Tlawmpal bak ahcun rangkawm in thahmi rang bantuk an phiu ti choi colh lai ma khan kan cian pah te lai. Kha bawi zatlan te hna kham pah te lai meithal ti mer mer mi hna te kan hmet lio bantuk e kha bantuk te hna zong kha a tel te lai. Nuam tak in kan hmang hna lai zalong tein. Cun mipi a kan zoh mi hna zong nih ya ma pa hi a hrut pa ma capo hna sai a tim pa ti kha si. Moral lei ah hin capo tel lo ngah lo mi si. Moral lei lungthin thazaang le tha a peknak ah capo zong hi tlawmpal aa tel hau i amah balte luan tuk in kan chim sual balte si le mipi tu nih rak kan ngaithiam u. Tuzan ah dothlennak kan tuahmi ah hin kan i nuam lo, kan lungthin chung cu a ṭap dih, kan lungthin chung kan tha a ba dih. Natein ṭah awk a ṭhat lo, ṭhut awk a ṭhat lo, ih awk a ṭhat lo ruangah kan i tim ceumo ve i kan mui dawh zongah dawh lo zongah Rungtlang au thawng hin na rak kan hmuh lengmang mi kha kan si. I kanmah kan ti khawh tawk ram le miphun ca kan ti mi si. I cu vial cu lawmhnak bia le bamhai bantuk a vun si selaw. Um, ka hin sia peng kha nangmah sia peng ti tikah kawi peng kan ti ko lai te phun na ruat lo. Kawi fa bantuk kan si ko ca, kawi fa kan si ko ca, kawi peng kan ti ko lai. Okay. Kanmah nakin kumkhua upa deuh si natein ani hi ca a thiam tuk ruangah tang hnih aa mai na si kan phat mi si kan kai ṭi kan kai ṭi ma kha si ca cu thiam hlah selaw cu kan phan hnga lo ca a thiam tuk ruangah kan phak sia kan kai ṭi kan rak se capo zong kan vun telh pah i atu i naite kan hnulei zongah um, Zokhua peng a fawinak in Kankaw le Hakha kar Bungzung le Hakha kar an i kahnak tete na vun chim tikah bioscope hna kan hmet lio i bioscope zatlan kan rak zoh mi hna zong kha mitthlam a vun cuang i na chimmi hi nangmah pumpak bakin naa tel timi a fiang i cucaah kha kong kha cu na chimmi kha tampi na chim cang ko caah mah le kha cu kan kal lai lo i tahchunhnak kan chimmi si. Tuni ah dothlennak kan tuahnak kum li a tling cang. Kanmah CDF Hakha nih kan tlin le tlin lo kha kan ti lo i dothlennak aa thawknak kum li tling cang. Tikah nangmah naa telmi a kum cu chim lo zong ah a poi lo. Tuni tiang naa telnak ah mipi lei sinah tuzan ah fak do in biacah ding na ngei hrim lai tiah zumhnak ka ngei. Cucu zei tahchunhnak pakhat te ka vun i chim lai i nangmah bia na vun kal ning a ṭhat chinnak aan bawmtu ah a si sual lai si aan bawmtu ah a ṭha men lai ti ka ruahmi te cu. Tu ah Bawipa nih a rem a ti si ahcun Muro khuapi lak he thawk a si te lai i cucu khuapi kan laknak ding ahcun nangmah nih zei bantuk tete khi dah 1 2 3 4 zong khin rak kan ṭhen piak law zeidah mipi kan rian zeidah ram ralkap kan rian cun zeidah supporter lei kan rian timi tete kha cun bawipa kha cu fast bik a kan chiahmi si chim hau ti lo te mipi le kan ralkap le mipi ti tikah kan nih ram chung ram leng kan um ti tikah khatete pawl kha aa dan dohnak tete um lai ma cu a sau ti loin nangmah na diriamnak nangmah nih a tling lai a ṭha lai na tinak in vun kan chim piak ding khan upatnak kan vun in sawm. Ok, ka lawm tuk hmasabik ah Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan lawmmi caan chung zongah Bible ka rak rel cangmi kha kan theih i Kuatkhat Korin 13 13 i zumhnak ruahchannak dawtnak cu lakah a ngan bik dawtnak ti hi kan rak chim zungzalmi si i nihin ni zongah Hakhapi Rungtlang hi siseh Hakha siseh kan Laitlang siseh kanmah kut i a phak ṭhan khawhnak ding ahcun a biapi bikmi te cu dawtnak taktak hi si ko. Kanmah nih kan khua kan ram kan miphun hi kan dawt taktak le taktak lo hi si ko ti hi chim ka duh. Atu na ti bantuk cun sik a herh si le kan si pah tiah na ti caah lawmhnak tampi ka ngei. Keimah zong nih kaa timhmi si ka ti riam lonak hi tam tuk. Zeicahtiah kan Laimi hi nihin ni dothlennak timi hi An i fiang hrimhrim lo, kan i fiang lo tuk. Cun atu tuan deuh na ti bantukin nan i kahnak pawl na von chim i vice kup a lo tiah ti bantukin nihin ni caan dothlennak kan ṭuanmi hi mipi nih hin kan pawngte ah um hna sehlaw zoh khi an duh. Cu tluk cun thihnak a simi an hngal lo. Cu chungah von tel ka duhmi cu kan ram kan dawt taktak le kan miphun hi kan dawt taktak a si si ahcun sipuai i naingai i lumu i bata i si i timi ummi ah hin nihin ni caan hi zeidah a si ti hi mipi nih hin kan theihpiak hna selaw ti te ka duh ngaingai mi a si. Atu lio caan i sipuai i si lo, lumu i caan zong si lo, naingai i zong si lo i si yi a si caah ral tuk lawnglawng hin nihin ni caan ah hin theih khawhnak ding ca le rungtlang tu nunnak kan hman hi a biapi ngaingai ti hi si nai ngai lei kan ti si si cun lungu hi tiah rak au a si cang ti hi kan hngalh a si kho lo caah khan si kan rak luhnak a si i hi si ah hin ni caan ah si ti hi cabuai cung biaruah khi a si ti lo. Mah hrimhrim nih hriamnam i tlaih kha a si caah hi hriamnam i tlaih lio hin cun naingai i aa tel paoh cun aa then. Luhmu i aa tel a si si cun thleidannak um. Sipuai i aa tel a si si cun khat le khat remlonak a chuak ti hi. Zapite nih kan hmuhmi si. Cu Cucaah ni ni caan ah kan ram hi kan dawt Pam tuk ai. Eh, hello. Ah, tha cham. Eh. Avan tha, avan tha. Si. Si yi kan kal ti khan vun pe than poi pet. Si si yi kan lut ti khan vun pe than na o vun tlau pa e. Si atu ah hin raltuk lei in a si tikah hin atu lio caan hi kaan ngaihthiam ti caan a si ti lo. Kaan dawt tuk ti caan hi a si ti lo i ral caan a si caah u le nau zong kan si ah hawi le kom zong kan si ah nihin ni caan si yi hen cun sipuai yi luhmu yi naingan yi in cun kan kar hlan ding a si si ahcun nihin ni caan ah rungtlang tiah kan timi kan ram kan lak lai rungtlang pi hi kan do lai timi ah le Hakha pi kan lak lai kan timi hi pokpalawng a si lai ti hi ka hmuhmi a si. Cucaah mipi zong kan si ah hruaitu zong kan si ah a biapi bikmi pakhat cu Pathian hi pakhatnak kan chiah hi a biapi taktak te chim ka duh. Hei ca tiah Laimi kan i ti tikah Laimi cu kan i bochanmi Pathian a si caah Pathian kan kaltak sual, Pathian duh lo ning in kan nun sual, Pathian duh lo ning kan cawlcangh sual a si si ahcun nihin ni kan nun lio caan te i kan liang ah a kan khitmi kan ram damnak ding caah sal kan tannak mun in kan luatnak ding caah a kan khitmi hi kan nganh sual lai ti hi ka ṭih ngaingai mi si. Cucaah pakhatnak ah mi zei kan si zong ah Pathian hi pakhatnak ah chia zungzal hna usih. Tihi chim ka duh. A pahnihnak ah atu sii nai ngai kan ti bantuk cun nai ngai kan ṭhenmi cungah cun sii si caah kan dohmi taktak hi ahodah a si ti hi kan i fian taktak a hau ti hi chim ka duh. Bible kan rak rel cang bantukin zumhnak ruahchannak dawtnak kan timi ah hin kan ral hi ni ni caan ah zei bantuk a si ti hi kan zumh, kan hngalh, kan theih. Cucaah kan lonhmi caan chung kan chim cang bang khan hi kan ral hi kan teinak ding ca cun zumhnak kan ngeih hmasa hau ti si. Cu zumhnak kanmah chung in a si. Cu zumhnak zong cu ralkap hi zei bantuk minung dah a si timi hi fiang tein kan theih hmasa i ka tei lai maw tei lai lo timi zumhnak kan ngeih hi a hau. Cucaah ral tumi kan si cang caah ka tei lai timi lungthin ngeih hi a biapi. Kan lungthin ah kannih kan Laimi nunnak cu ka von si si ahcun mifim pakhat kan let in a kan cham. Dawtnak hi tampi nei huaha lo mihrut deuh hna kan kan cung tu ah hin um duh in Pahnihnak tahchunhnak i minung pahlei khat khatlei khat ah khatlei ah minung 11 khatlei ah minung 11 an si na tein a chuihmi nak nakin a zohmi hi kan thiam deuh tawn hi a poi. Cucaah kan ral teinak ding ca hin cun a biapi bikmi cu a theitu cu ralkap a ṭuanmi bak nih hin a theih ti hi chim ka duhmi si. Zeicahtiah ralkap a simi nih a theih ti cun a chung nunnak nih hin a ṭih maw ṭih lo timi hi fiang tein a lang. Amah i zumhnak bak kha fiang tein a lang. Kanmah zong kan ra i check cio si si cun mi pakhat khat he i velnak i siknak kan ngeih si cun kan ṭih hna a si si cun kan sung bak ve ti kha a fiang. Ṭih lo tein ralṭha tein kan ngamh hna a si si le teinak kan hmuh bak ve ti kha fiang tein a lang. Cucaah nihin ni caan ah ralkap kan si cu kan dothlennak kan Lairampi dam seh, kan Lairampi sal a tannak hmun chung luat seh ti kan duh ko a si si Bible ah kan zoh si le Esther chungah Moses hi Pathian nih saltannak chung bak te hin luatnak ding caah a liang cungah a khitmi pasal a si. Cu chungah kannih zong nih siseh kan liang cungah Poi tuk e, pam tuk e. Tu lio caan te ah fanu fapa zong kan si ah a biapi ngaingai mi te cu zeidah a si tiah mi caan tampi kan nu zong ah liam mi hi mi tampi hi kan tei bak lai tiah i tin bak te i oh Zangfah tein na line a zalo si ca khan te na camera kha vun kan phih piak la vun tha do hama a na bia chim mi okay pam tuk e na camera te kha vun phit ta lo na na aw lawng khan vun kan ti piak lo. Okay. Okay. Siseh vun kal ko. Okay. Eh. Isi kan rampi dam seh. Sal kan tannak mun in luat usih ti si ahcun Moses zong nih khan ka ti kho bak lai lo tiah mipi ka hruai kho lai lo rak ti na tein Pathian nih atu kan rel cang bang te khan ti hlah nan ral na mai ka thang hlah u phang hlah u nanmah he a kalmi cu keimah ka si tiah a ti bantuk te khan kan nunnak kan zumh hrimhrim a hau ti hi chim ka duh. Kanmah nih kan tei kan rampi hi kan dawt kan rampi hi kan kut hrimhrim ah pha than seh ti kan duh si si ahcun kanmah nun hrimhrim hi i pek a hau hrimhrim ti kha kan liang cung phanmi kanmah nih kan phorh a hau ti hi chim pakhatnak ah ka duhmi a si. Cun a pahnihnak ah ni ni caan ah hin kan i ruahchanmi ah hin kan chim zungzal bantukin tuan deuh zong an kan hnulei zong kan chim i Kan liang cungah khinmi hi ruahchannak tiang zong in a tik. Nihin ni caan ah khatlei khel ah mipi hna tampi annih nih an ruahchannak cu kan fale nih an tei hna sile kan fale cu dah kan um te lai. An tei hna lo si le ralkap ah kan um te lai, ralkap nih an kan hruai te lai timi lungthin an ngei. Kha bantuk lungthin kha nihin ni caan ah hin sianginn kan kai lio i kan khedan a kiak lai tiah ka ti. A hmailei zong kan zum, a hnulei zong kan zum, a pahnih in zummi phun ah khin an cang i tlaphet chun ah a ummi hi kan nu kan pa hna, kan hawikom hna he tampi an um tikah hin nihin ni caan ah mi hi kan dothlennak ding ahhin a har ngaingai mi te a si. Cucaah Bible ah kan van zoh si si le Akhan nunnak hi kan zoh si si ahcun a fialtu pa nih Daniel nih a fial tikah Joshua nih a fial tikah kha raltuknak ah a va kalter hna an kal asinatein Pathian nih bia kammi cu ralram in nan hmuhmi thilri pakhat hmanh nan tawng lai lo nan i lak lai lo ti hi a fial tikah annih nih aa lakmi cu suingun chawva phunthum zihmui tiang na aa lak tikah a ihkhun tang te ah aa chiah ti kan hmuh. Sinatein a ral a hawi hna he dohnak i an kalnak cungah amah pakhat ruangah minung 36 an thi ti kha kan hmuh kha. Nihin ni caan ah hin kannih Laimi zong nih siseh law hnaphet chun in kan um a si si ahcun ralkap lei ah kan ṭang chel, mipi lei ah kan ṭang chel, khi phun in kan dir a si si cun nan fale hna tam tuk hi kan thi te lai ti hi nan tam tuk nih thisen man a luang te lai timi hi ṭihnung ngaingai mi a si. Cucaah kan i ruahchanmi te nihin i caan ah kan ram hi dam ko seh timi a dam hrimhrim lai timi kan i ruahchanmi cungah hin nihin i caan na lungthin ṭhum law kan nunnak ah kap hnih har timi le kap hnih a summi kan si ti lo dingmi hi hnaphet chu nih kan um ti lo dingmi hi ka duh ngaingai. Cu ahcun a hleice in cuka zawn ah von bet ka duhmi cu kan Laitlang motor mawng pawl hnaphet chu nih um ti hna hlah seh. Kan mirum pawl hnaphet chu nih um ti hna hlah seh. Kan pastor pawl hnaphet chu nih um ti hna hlah seh. Hruaitu tiah aa timi kan mifim, kan mithiam pawl zong kan si ah, an si ah hnaphet chun in kan um a si paohpaoh ahcun nihin ni caan ah kan liang cungah a kan khitmi hi amah tein a tla te lai. Cucaah hi na phechun kan umnak vialte hi nihin ni caan ah kan lungfim sehlaw si hi a si cang timi kan theih i kan zumhnak kan tei hrimhrim lai timi kan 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 i ruahchanmi kan khua kan ram kan peng kan tlang kan Lai miphun kan miphunpi hi dam cang seh timi kan i ruahchannak hi fekte kan dirpi i pakhat te lawnglawng ah kan dir a hau ti hi chim ka duhmi a si. Cu chungah cun nihin ni caan ah mirum hna zong siseh, ya peknak an pei kan in pek ve ko hna cu timi lungthin an ngei lai. Phaisa an pei kan in bawmh ko hna cu timi lungthin zong an ngei lai. Nihin ni caan ah khakha lungthin kha ngei hna hlah seh. Thisen zeizat dah a luan cang timi kan theihpiak hna seh ti kei cu ka duhmi a si. Cu lungthin an ngeih lo a si si ahcun kan rampi hi kanmah caah timi lungthin an ngei taktak lo a si si ahcun nihin ni caan ah kan dothlennak zong hi sullam a ngei hnga lo. Kan nu le kan pa nih siseh mipi nih an kan dirpi lo, ralkap lei ah an dir rih, ralkap lei nunnak an ngeih rih a si si cun ni caan ah fale hna nih do hi ya hau e kan meithal chia di anmah sinah kha kan uk ko u nanmah nih kan hruai ko tiah ralkap kha va nawl tun va nawl awk si deuh asinain atu Pu Fung. Hmm? Bia kan bia kan lehmi a ṭha tuk ko natein khan atu kan mipi zong nih zei kan ti lai. Caan hi kan caah Laimi kan te hi a luan lo ding hi a biapi ngaingai. Sal kan tannak in luat usih. An nunnak a liam i minung pazeizat ah pum tlamtling lo in um i minung pazeizat ah ni caan ah vawlei khur ah a kan liam tak cang ti hi ruah cun ngaihchia ngaingai a si. A ruang cu mipi nih hin an fale hi ṭha tein kan daw hna sehlaw mipi nih hin an fale ṭha tein kan daw hna sehlaw kan ral hi tuante ah kan tei cang lai. An kan dawt lo caah si. An kan dawt lo caah a si. Cucaah ni ni caan ah mipi hna, nu le pa hna, u le nau hna, ca ka duhmi cu kan ram chungah hin kan rampi hi kanmah kut ah si ko tiah Pathian nih a kan pekmi a si ko tiah na ti a si si ahcun na fanu na fapa sian lo ngei hlah. Thlauh ti hna hlah. Ramdang ah kal hna seh tiah fial ti hna hlah. Kan sin te ah ralṭha tein dir ve hna seh. Kan i Laimi kan i bochan cu Pathian a si. Pathian nih nan sinah ka um tiah a ti bantuk tein ni ni caan ah kan sinah um ko tiah ralṭha tein kar hlangmi kan si ve. Cucaah kan i ruahchanmi hi Pathian nih a kan pekmi ram tiah kan ti caah lak ding kanmah kut chungah a simi ah hin ni ni caan ah kan hmurka leidang siseh kan cawl kan canghnak ah hnaphet chun timi nun hi nei ti hlah usih. Dawtnak lungthin taktak he kan Laimi dawtnak, kan ram dawtnak, mipi dawtnak lungthin taktak he nu le pa hna zong nih kan ngeih piak uh ti hi chim ka run duh. Cun kan nunnak ah mino kan nunnak zongah a biapimi mino zong nih ni ni caan ah ral tuk hi mino nih hin kan huam tuk ruang zongah a si lo. Tuah mipi mino pawl nu le pa zong nan fale nei nia hin hna nih hin thih kan huam tuk ruang ah le ral tuk kan huam tuk ruang zongah dothlennak kan tuah hi a si lo. Kan rampi, kan miphun sal a tannak hi kum zeizat dah a si cang ti hi kan fale hna nih an hna lawng ah an pum nih an nunnak nih zeidah a lawh ti hmanh ṭha tein a tep rih lomi an si. Asinain atu ana tingnak voikhat te an tehmi chung te hin zeitluk dah an ca a fah ti fiang tein an lung a fiang. Hi tikah nihin ni caan ah mino hna zong siseh na thazaang na um lio, na ṭhawn lio, Pathian nih aan hlanhmi thaw na chungte um lio caan te ah hin na ram caah, na miphun caah ka Pathian nih rian a ka fialmi a si timi lungthin na ngeih ding hi ka duhmi a si. Nihin ni caan ah fanu fapa hna tampi an thi cang. An huam ruangah a si ṭung lo. Vawlei cungah nun an huam ti lo ruang zongah a si lo. Ramdang kal kho an si ve. Zei rian paoh ṭuan kho an si ve. Asinatein an nun tiang an i pek. An mit hna caw, an hna hna chet, an kut ke bul pumtling tlang loin an um cang. A ruang cu dawtnak lungthin taktak an ngeih caah a si ti hi philh hlah u. Dawtnak lungthin taktak an ngeih caah a si ti hi philh hlah u. Nu le pa u le nau hna, kan fale hna, kan naule hna an thih tikah zaangfak in e ruak kho a si lo tiah zian in ti ti hlah u. Nan ruah khawh a si nan zaangfahnak cun chang hna ka tu. Nanmah lut ka tu. Nanmah kudai bak nih do nan fale nan nau le thi lai lo. Cucaah kanmah kan i pek a herh. Dawtnak lungthin taktak kan ngeih kan ti cun nihin ni caan ah ramdang ummi hna zong kan ram kan dawt ko tiah hla lawng an ti hlau a tak ram in ramdang ummi nih cu atu ah he tiah nan kan bawmh aman kan i lawm tuk thazaang nan kan pek aman asinatein na dawtnak kha zumnak ruahchannak dawtnak lakah a ngan bik dawtnak a si a ti caah na dawtnak kha ni ni caan ah hin zei can tiang dah a si taktak zei tuk dah a si taktak nan fanau hna cu nan hmuh hi kan ram an dawtnak zanti ni ka ni ka nan thei lai Rawlṭam ti hal bak tein raltumi an si kha. Rawl cu nan kan rawl cawknak ah nan kan kuat nan kan pek a hmaan. Asinatein rawl ei caan um lo, ih caan um lo. Cu bak tein kan rampi an dawt caah, miphun an dawt caah an nun tiang tampi a liam kha ti kha philh hlah u. Kan pek ko cu ta tiah mirum zong nih siseh, ramdang ummi zong nih siseh, nini caan ah fak tukin fale hi chetlaw tiah rak control hna hlah ti hi chim ka duh. Zeicahtiah ralram chung lu ahcun bawlung chuihmi nih cun a chuihtu nih hitin ka chuih lai ti fiang tuk in a hngalh. Cutin ka kal lai ti a hngalh. Amah duh ning ah kal kho lomi hi tampi. A lenglei zohmi hi kan tam tikah a lenglei zohtu nih cutin a tuah lo khatin a tuah lo tiah kan thiam tukmi hi a poi tawn. Cucaah cu dirhmun si hlah seh. Nihin ni caan Hakha kan Laitlangpi kan kut ah phak ṭhannak ding ca cun mipi pakhatnak na nun i fiang. Nihin ni caan ah salam aw ka tan zei ah dah ka um timi hi na nunnak fiang. Zalong ten maw ka um timi fiang. Khakha mipi lei nawn biaknak lei nihin ni caan ah ka von pe rih lai. Biaknak lei nih nan chimmi ah zei nan ti? Hi bawmhnak hi cu tiah nan i phet sei. Mipi nan si ve lo maw nan nunnak ah? Pastor te, pastor ka si ve, tha ten thei. Cheuhra cheukhat cu Pathian ta a si. A thiang a thianghlimmi si caah dothlennak ah kan hmang lai lo tiah nan ti. Nihin ni ah kum zeizat dah Khrihfa na si cang i kum zeizat dah Khrihfa kan si cang? A tawinak ka chim lai. Kum zakhat kan tling cang kan ti i cheuhra cheukhat na khonmi hi inn a khat cang ti cu ka hngal bal lo. Pathian ta a si tiah nan ti ṭung in nan khonmi hi inn a khat ti ka hmu bal rih lo. Zei tuahnak dah nan hman? Khrihfabu caah, mipi caah, sifak ngakṭah hna caah bawmh a herhmi hna caah nan bawmh si lo maw? Pathian nih cheuhra cheukhat tiah timi phaisa kan pekmi hi khon awk ah si lo, hman awk ah kan pekmi si ti kha philh hlah u. Hman awk ah si. Pastor te si kun ah lahkhah nan eimi hi zei in dah an in pek hna? Cheuhra cheukhat chung i pekmi na si. Zei nan tuahnak kun? David kha raltuknak ah thawh tikah rawl ei loin an um. A thianghlimmi si tawnghtham ding si lo timi a rak tawngtham a eitu kha David a si kha. Pathian nih ral teinak ah a hman piak ti kan hmuh. Bawipa min thangthan ko seh. Nen ni caan ah biaknak lei zongah nan cheuhra cheukhat nai ni caan ah kan ram a dam lo a si si ahcun na biaknak lei zongah na thangthatnak lei zongah fakpin khuaruat zalong ten Pathian cun na thangthat kho ti lai lo zalong ten na kar hlang kho lai lo Cucaah biaknak lei ah nihin ni caan ah Khrihfabu i nan ngeimi hi nanmah lawng ngeihmi a si lo ti kha philh hlah u. Pathian ta a si tiah nan ti cun mi vialte caah Pathian nih a kan dawtnak cu fapa kan pek i minung pakhat caah kan pekmi si lo. Mi vialte caah pekmi si caah na ngeihmi na chawva vialte nangmah ta lawng a si lo. Mipi ta si timi kha na lungthin ah ngeih. Kan ram na damnak ding caah kan hman a hau timi hi lungthin ngeih. Ti kha pahnihnak ah eh, chim ka duh. Biaknak lei ah. Cun mipi hna kan lungthin ah nini ca an kan kholh bur le an kan thawh bur hi a tam tuk tiah ti hlah u. Mah nak hin a tam chinchin deuh rih lai. A tam deuh rih lai. Cucaah kan nun ah sian nun te hi ngei u. Kan ram, kan miphun na dawt taktak a si si ahcun a ngan bik ah dawtnak a si ti a ti kha. Cu a nganmi dawtnak hman caan a si. A nganmi mi dawtnak hman caan a si. Cucu na ngei maw nihin ni caan ah? Na ngeih taktak a si cun hmang. Cu dawtnak a ngan bikmi cu Pathian a si caah na ngeihmi Pathian hi ngeih lomi a ngeih lo caah cu a ngei lomi Pathian a ngeimi na si si ahcun siang tein pe. Cu dawtnak in rian ṭuan. Mipi hna, kan lawihmi caan chungah ka von hnulei ka kir ta lai. Ka ngaithiam law Pathian zong nih ka ngaithiam seh. Dothlennak tuanti kan rak luh lio caan ah kha mipi hna Halkha khuapi chungah hin mirum pazat dah um lai ti bia halnak ka rak ngei kha. Minung thum cun lo maw a thong thum ka herh lo thong khat le zanga ka herh mirum mi meithal pakhat cio kan cawk piak hna seh kan Laitlang hi kan lak bak lai atu kan hman mi pawl meithal pawl hi ting 40 le ting riat ting 40 le tung ruk rak si pakhat man nih mihrut khuakhan si cu hei hna cu ti an rak ti dothlennak ah hin phaisa a si lo ti hi an rak hngal lo dothlennak timi cu ni ni caan ah meithal in tuah si zia hi rak fiang hna seh law kan u le zong rak fiang hna seh law nihin ni bantuk hi kan si ti lai lo thong 40 le thong ngai a thong riat in a kar thong 60 le ti phan thong 60 thong 90 phan ting ting 60 in ting 90 phan atu ah zaleng si cang za me cu za khat lawng si lo 200 le ti si cang atu ah kan hriamnam hi amah te cun an rak fiang hrimhrim lo dothlennak timi hi cabuai cungin ballpen in catlap in tiah an rak i ruah a rak si lo dothlennak timi nu cu tawlai yi timi nu nu ahcun meithal a si lai ti cu an rak fian ding hrimhrim hi a si. Cucaah tuan bikmi hmasa bik i ka chim bantuk khan mifim cu va daw law a let in aa dawt lai. Na sinah um zungzal lai. Aa benh lai. Mihrut mi cu va daw law nangmah aan neksawhnak, nangmah aan zomhtaihnak, zei rel lonak a hman lai. Nihin ni caan ah hin mino hna nih kan rampi an dawtmi hi nu le pa cheukhat nih cun kan cunglei uknak tuah le zei rel lonak ah le mihrut zeidah an tuah tinak men ah nan kan hmuhpiakmi hi a si hrimhrim lo ti kha chim ka duh. Cucaah ka bia zong sau a biapi bikmi te cu ni ni caan ah Moses kha Pathian nih rian a khinmi a liang cung a khinmi hi ralṭha tein Pathian nih na sin bak ah ka um lai, na sinah ka kal lai tiah a ti bantuk tein nihin dothlennak ah fanu fapa hna nih kan liang cungah si tiah kan timi ralṭha tein kan kar hlang ko i kan sinah Pathian a kal timi fiang tein hngalh buin kan kar hlannak cungah hin mipi zong nih ralṭha tein kan dirpi u ti hi chim ka duh. Peknak lei zongah ralṭha tein kan pek piak u. Biaknak lei zongah ralṭha tein nan ngeih chawva nan cheuhra cheukhat kha Pathian ta si tiah thingkung chungah nan chiah thingkuang chungah nan khon i a khat lo bantuk te hin hman a herh cangmi si timi kan ram caah timi lungthin ngei u. Kan miphun caah Pathian rianṭuannak a si ti kha philh hlah u ti kha chim ka duh. Cun a donghnak te ah Hnaphet chun in mipi motor mong kan si zongah mirum kan si zongah sifak kan si pastor kan si zongah hruaitu mifim degree ngeimi kan si zongah hnaphet chun in kan dir piak ti hlah kan ram teinak ding caah hnaphet chun dir ti hlah u. Cawfa nih cawpi hnuk a dinh lai tiah a timi caan ah hin nihin ni caan ah nangmah nih a din zia thiam cang, a dawp zia thiam cang ti kha nihin ni caan ah tawiten chim ka dum si ka rak chim i sau lunglawmhnak tampi ka ngei mah le caan um si le Bawipa nih lam ka hruai rih seh caan a ka petu vialte zong siseh Bawipa nih thluachuahnak in pe hna sehlaw a ngaitu vialte nan dihlak cung zongah Bawipa nih Thiang Thlarau in hngalhternak le hngalhfiannak in pe ko hna seh ti kha donghnak te run chim ka duhmi si ka lawm ngaingai. Amen. Kan i lawm. Na mui vun langhter cang. Peng. Wow. Bak khi si. I tuzan ah na chimmi bantuk kha ka chim khawh ve ko lai. Natin aa dang. Okay. A ruang. Nanmah a hmunhma bak i ummi ralkap nih nan chimmi hi hmual zong a ngei i kanmah zong nih upatnak kan in pek hna. I mah na bia chung i ka uarmi te cu kap hnih zum timi te kha na phet chun da pe me cu kan hmang te lo. Kap hnih zum pawl kha kei zong ka chim tawn lengmang mi si. An i thei ko lai. I kan i thei ko hna. An nak le rang cu kan lang hluahmah ko i te kan bia sau lai caah mipi nih request kan tuah mi te um i farfar nih nangmah tunai na vun kan chim piak mi te he aa vun i kaih ngai lai tiah kan vun ruah i aa vun i thim mi hna te vun sa ding in farfar na tha ba ko lai na tein fung hnihnak te vun kan chiah piak law fung thumnak kha reserve kan i chiah lai maw? Siseh farfar please. Siseh. Hika lung Facebook ka fong Lairam kan zam tak lai lo timi hla si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlo in kan va. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam tak. Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna e. Lairam lungkuai in a ṭial. Lairam kan zaamtak lai lo. chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak inn ṭha lo ṭha um lo mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭater. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lo. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lung tuk. An ni lawm tuk farfar. Na le na zai bawipa nin hmang chin seh. Si, kei mani caan ka vun pe rih ko lai i. Ah, zei paoh si ah, sia peng zong si ah, ka hin Paris zong si ah vun ka thei thiam rih ko lo. Omika le kan vun kal lai i tunai kha sia peng nih ka hin koi peng nih vun chimmi kha Omika na vun theih dih ko i mah ah khan a tang rihmi pahnih hrawng um i cucu kan vun hal lai i atu ah hin lai ah lei ah kanmah le kan hmunhma cio ah ṭuanvo kan vun la cio hna natein kan ralkap hna nih keimah nih pakhat te kan chanbau do ko rua tiah ka ruahmi cu tunai i kan kawi peng nih a chimmi chung zongah sipuai tuah chan ma si te ram le khua sar caan ma si innsak caan ma si timi a chimmi te he pehtlai khan pakhat te hal kan duhmi cu atu ah Zokhua peng Mi e peng Hakha mi upaw tiin kan um i cu chungah cun tlawmpal te check and balance a um deuh rua lo tiah kan ruah i cucu a um khawh nakhnga ding caah nangmah nih tah tahchunhnak ah um, pengtlang pakhat va si ko seh a pengtlang min tu kan hei chim lo tu lio ah ral zong an lut bal lo ti ko si mu fawinak in dothlennak 2021 kan thawk ka in ralkap zong an phan bal zong lo an mui zong de lo natein hriamtlai cun um ve ko natein mah hriamtlai hna nih khan zeidah an tuah ti si ahcun sizung kan sa an ti lam kan pho an ti inn kan sa an ti fimthiamnak kan tuah an ti an tuahmi vialte kha a herh ma herh lo a herh natein a caan si ma si lo timi te kha kan vun hal duhmi na vun tlaih khawh ka lai te ka ruah kanmah CDF Hakha peng zong hin tah mipi hna ca hin zei hi dah a biapi bik ko tuna i kawi peng nih chim bantukin dothlennak hi ma a biapi deuh ko a zei doh hi dah a biapi mi si timi te kha ramchung ramleng huap doh zong in siseh khuapi khuate zong in siseh vun huap kho te khan na vun ka leh khawh ahcun ka lawm ko hnga siseh omika. Eh, siseh, eh, tampi ka lawm. Biahalnak ṭha taktak si i keimah nak tlawmpal te te thei deuh mi le kan upa deuh hmanh nih khin vun deh ding biahalnak a si a ruang cu mi biahalnak ṭha taktak si i a leh awk zong keimah zong kha tampi ka vun chambau kho men i E ma dai kha te na van phatna na van kan theihthiam nak lai zong kha phatna van chim ka duh mi si. E mah kong hin ka van chim ko lai. Atutan dohthlennak hi keimah kanmah keimah pumpak ruahnak siseh maw kan leh khawhmi kha ti ka lawm keimah pumpak ruahnak siseh law tutan dohthlennak ka hmuhmi hi Lai miphun hi dohthlennak ah kan chambau deuh tiah ka ruahmi cu dohthlennak kan tuah tikah hin national khi mi a miphun huap in dohthlennak tiah a si un mi le national national huap in khin te dohthlennak a tuahmi hi kan tlawm pah hnga maw timi khi chan tampi ah cun ka ruahmi a si. Mah tahchunhnak ah khan i ka chim tawnmi cu ral kan tuknak zongah hin i ral kan tuk tikah a phu kip fonh in ral kan tuk tikah i sitep pakhat le pakhat zong hi kan i dang kho men. A ruang cu ral a umnak le um lonak CDF hi tlawmpal te aa dang kho men. Ral kan tuk tik hnu ah khan ahohmanh nih ti ho phuaisi ho organization hmanh kha ka va hnorsuanmi le zei kan ti lai an thang ka va chitmi hna si lo khin ti. Ral kan tuk tik zongah hin ral a um balnak hmunhma organization le ral um ti lonak hmunhma organization pawl he ral kan tuk tik zongah tlawmpal te kan mindset hna a dang deuh hnga maw ti hmanh khi caan ca cun ka ruah khawh lengmang ka ka hmuhmi ka ruah lengmang pahmi khi a lo. Makha si kai chim duhmi cu cheukhat cu mati hin Chinland Council tangin CDF tin mah le local cio in hriamtlai phut in kan vung dir cio tik hna ah cheukhat cheukhat hriamtlai phu pawl hi zei kan ti lai anmah local ah anmah data ah ral a um ti lo tikah hin zei kan ti lai an daithlang sual lai i a miphun huap dohthlennak kha philh in local ah kan tap sual i kan local ral a thiang cang ko ti kan ruah i dohthlennak a hlan ah zakhat zakhat kan i pumpek mi zakhat ah 60 thawng hna kan i pumpek sual si ah khan cun hihi miphun pat kan sinak le cun dothlennak kan i pumpeknak kan ṭanṭi cionak hmailei ah hin kan lung aa rual te lonak le zei kan ti lai hmailei ah tampi zei kan ti lai thil khi aa ningcang lomi aa tlak ruang lomi kha a chuak te hnga timi zong hi keimah pumpak zong in ka ruah tawnmi si i cun kan mifim thiam upa tam deuh zong nih hi an ruahmi si dah ti zumhnak ka ngei ve. I ka hei chim duhmi cu atu ah hin ṭhanchonak ti te khan ral tuk cuahmah lio i atu lio ahcun ṭhanchonak sipuazi timi sipuazi timi kha cu minung hi kan i dan cio anmah pumpak an sipuazi tuah timi zei kan ti lai va kham khawh va si lem lo mu nai belte local ma ti i pumcawmnak kan hei ti ko sipuazi pum ko selaw ṭhanchonak kan hei ti ko development kan hei ti tiah khan cun Tuna na van chim bang sizung hei ti bantuk, sianginn hei ti bantuk vai i hawi dang ral an tuk cuahmah lio i papek tuk in ral kan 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 miphun chungah hin ral a um rih ti kan philh i ṭhanchonak ah papek tuk in midang nih nunnak thisen thap in ral an tuk lio ah kannih nih zei kan ti lai kanmah khuaram kanmah hmunram ah cun ral a thiang cang ko ti i ṭhanchonak pa kan pek tuk kan cun kan dohthlennak cun keimah pumpak ruahnak cu mah kha cu thil ṭha lo taktak a si tiah ka ruah i cun mah kha cu atu kan kalpi mi miphun huap dohthlennak thinlung put zong kan ngeih lo caah a si men lai timi keimah nih ka ruah. Atu lio kan ṭhawnnak siseh tiah ka duhmi cu atu ah hin dothlennak zong kan thinlung cu um seh tiah ka duh ngaimi cu atu dothlennak ah miphun huap timi Kawl nih hin zei ruang ah dah Kawl hi an ṭhawn tawn ti nih cu mi zei kan ti lai majority timi ti zei zei kan ti ma lo mi cio dah timi ti khi anmah kawl chung khan um. Mah bantuk tein khi tutan dothlennak zong hin Laimi hi mi tlawm hmai ti ti hmanh a si lo kanmah Laimi chung te cun bantuk ruahnak hi Laimi Laimi miphunpi kan si. Laimi miphunpi timi ruahnak Laimi cu miphun te kan si miphunpi kan si mi khat te kan ṭan awk a si timi ruahnak he van ngei selaw tin zei kan ti lai tha tein thazaang chuan kal hna selaw khi cu khi dothlennak hin zei kan ti lai kan ṭhawnnak ngai zong a si lai i dothlennak zong hi tuan a kan tei lai timi zong hi ka zumh. Atu dan atu ah hin kan kan thazaang a zor tawnnak a si tiah ka ruahmi cu tunan pufung na biahalnak te bak ka si ve tampi ka lawm bak ka si i kai chim duhmi cu i atu ah hin miphun huap dohthlennak a si pengtlang dohthlennak a si lo i kanmah pengtlang ta cun ah hin Hakha ram chungah khin ral ka thiang hmanh si Hakha ram Hakha pengtlang chung ral teinak a si lo. A ruang cu kan pawngkam ah ral tampi an um rih, kan miphun chung ral tampi an um rih. Kannih cu miphun phat kan si. Kan miphun chung, kan miphun a umnak chung vialte ral a thian lawnglawng ah khin kan miphun ral teinak a si lai. I mah khan ram pumpi huap ral teinak hmanh va si rih lo hmanh ah kei chim duhmi cu midang nih nunnak le thisen in ral an tuk lio hin kan pengtlang huap i ṭhanchonak thazaang kan pek i ṭhanchonak kan i mer tuk sual si ahkhan cun i kha dothlennak caah cun kan thazaang dernak taktak a si lai. Tu ahhin ho paoh miphun dothlennak a tuahmi kan si tikah kan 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 miphun chung kanmah Chinland chung Chinram chung rak ummi vialte Chinland chung ummi miphun dihlak kan ral an si. Mah hi hmunkhat te ah doh hna usih. Voikhatnak bel tu lio papek a duhmi cu kan miphun ral te hna caah hin a huap in ṭangṭi hna usih. Nunnak thisen in ral kan tuk lio a si timi te khi te mah kha mah biahalnak cung te khin saṭhu tu poih te khin mah khan van leh khomi selaw dang biahalnak cun te kan leh ṭhan te lai tampi ka lawm phung. Siseh, na khen, dalo omika, hin i lawm. I kawi peng cu ralkap ṭuan cia hrat cu mi cu na kan iap deuh bak ko. Cun no a cawi nih pastor a cawi vun si pah rih. Na vun kan kalpi ṭha. Cun Omika zong mino te na si na tein ralbawi pakhat na si ve caah na bia lehmi a ṭha aa dawh. Bawipa nih numpi hna seh. Nan hruaimi hna nan naule zong hruai khawhnak thazaang Bawipa nih in pe chin hna seh ti kha keimah lei in biahalnak cu kha vial kha selaw perit pakhat te zalo kha Kawl holh in vun leh ka duh i M2 TV channel kha tlawmpal te kei van i pumpak in leh ka vun duh i mah te kha caan ka vun la lai i mah di cun update hna zong kha nanmah nih nan rak tuah chih te lai i tuzan kei ka caan hmannak kha cu vial kha si rih selaw i mah te kha MA2 M2 TV channel te kha bia ta ka vun duh i tuzan a kan zohmi hna nih M2 TV sinah a phak khawhnak ding ca share rak kan tuah piak cio u a biapi ngai tiah ka ruah i a hrut nih a fim chim ka vun i cuh ta ve lai i okay. Accept tuah cang. Pu Thawng na rak kan telpi kan i lawm. Ka hin kawi peng nih na, na, na theih cang ko lai. Atu Rungtlang au thawng i kan team leader si. Atu hi amen lo bu in an thazaang chia sual tiah a rak kan luhpi. Ka han Pu Thawng na cung zong lo. Amah belte a min he za thang aa ti thul aa ti thul lengmang a min tam tuk aa thlen mi he. Na phet chun hen a kan tuan tak sual lai ti ka phang ve. Siseh capo bia mu. E akhu ကျွန်တော်ပြောချင်တာကအာလတ်တလောအသစ်ဆက်ဆက် news ဘာရူမလေးစကားနဲ့ကျွန်တော်ဘာရူပေါ့တရင်ဘာရူအသစ်ဆက်ဆက်လေး M2 TV channel ကနဲ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကြည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာ M2 TV ပိုင်ရှင်က Brotherhood ဘက်ကအာခေါင်းဆောင်တယောက်ကိုမဲလိုက်တယ်ဖြေတဲ့လူကိုကျွန်တော်မပြောချင်ဘူးအဲ့ဒီ M2 TV ကခင်ဗျားမဲရမယ့်လူကိုမှားနေတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ် um Camp Victoria ဟာခါဘာဖြစ်လို့စကစကလေရင်ဘုံမကျဲတာလဲဘာညာခင်ဗျားလျှောက်မဲနေတယ်ခင်ဗျားမဲရမှာက Victoria အကြောင်းဘာဖြစ်လို့ဘုံမကျဲတာလဲလို့သိချင်ရင်သူတို့ရဲ့ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိတဲ့ကိုထက်နေကိုသွားမဲလိုက်ပါအဲ့ဒါအရှင်းဆုံးဖြစ်မယ်ထင်တယ်ခင်ဗျားမီဒီယာကမနေ့တနေ့အပဲပေါ်လာတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့ဒီ M2 TV ကိုကျွန်တော်အရင်တစ်ခါမှမတွေ့ဘူးကျွန်တော်ပြောမယ်ကျွန်တော်ဒီညပြောတာကဒီ Rome Town အော်တန်ကနဲ့ကိုစားပြုတ်ပြီးပြောတာမှာကျွန်တော် personal နဲ့ကျွန်တော်ပြောထားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့နာမည်ကိုလည်းမှတ်ထားလိုက်ပါကျွန်တော်ရဲ့ Facebook ကိုလည်းမှတ်ထားလိုက်ပါအဲ့ဒီနာမည်အတိုင်းပဲဟုတ်ပြီနော်ခင်ဗျားတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်ကိုရန်တိုက်ပေးတယ်လို့လို့ဟိုမင်းမလို့မင်းမစိတ်မလုံးနဲ့ခင်ဗျားသိချင်ရင် Camp Victoria အကြောင်းသိချင်ရင် CNA CNF သွားမေးလိုက်ဘာမှမသိတဲ့လူတွေကိုသွားမေးပြီးတော့ဘာမှမဆိုင်တဲ့ချင်း brother ကိုသွားမေးတာအဲ့ဒါကြောင့်ခင်ဗျားမေးတဲ့နေရာကိုသတင်းယူတဲ့နေရာကိုမှားနေပါတယ်အဲ့လိုဟာတွေမလုပ်ပါနဲ့အဲ့ဒါခင်ဗျားကိုကျွန်တော်ပြောချင်တယ်စီဆက်သူပြောချင်တဲ့ကန်ကန်တလောက်ကလကလို့ဒီဆိုလိုက်ချာ I ka caan mah vial kha si ka lawm i Peritz hot cungah caan ka pek ṭhan i amah nih a herh ningin a kan hruai ṭhan lai. Fung bian halmi pawl an ṭha tuk. Cun Sia Peng le Omega, ka ṭa Omega nan cung zong kan i lawm. Nan bialehmi a ṭha tuk. Nan bialehmi chungah tunai pufung na chim bantuk in khan hnapet chun timi he kei ka rak thei bal lo zei zei bia dah si timi ka thei bal lo atu te lawng hin kaa fiang ve hnapet chun timi zong atu hin ka hman ngai cang le a ruang cu thil kan ton ah hin hnapet chun mi minung an rak tam ngai e atu he kaa fiang tuk cang mah te khan nan biachimmi zong ṭha tuk cu lawng si lo na tu ka ṭa Omega na chim bantuk in khan ral kan do caan ah hin cun ral do caan hi si ko business tuah caan ah hin cun phaisa kawl caan cun phaisa kawl caan si ko. Mah tikah khan ka zun hin tlawmpal te mipi sin zongah siseh a ngaimi sin zongah siseh maw Bawi Pathian nih Baibal ca chungah a chim bantuk in khan Baibal ca chung a chim bantuk in khan van i a zuangmi vate hmanh khi Pathian nih rawl ṭam in a chia lo. Cu lawng si loin pangpar te hmanh khi rawl ṭam in a chia lo ahcun minung cu zei ruangah dah rawl ṭam cu kan chiah le mah caah khan atu nai ka ṭa Omega zong siseh sia peng na chim bantuk zong in khan phaisa kawl caan hin cun phaisa kawl ding si ko. Natin atu cu ral kan ral kan do caan si ral do ding si ko. Phaisa cu Pathian nih a kan kaltak lai lo, rawl, rawl ei lo in a kan kaltak lai lo. Atu ni tu chun tiang ah hin Laimi ah hin rawl ei in rawl ei awk nei lo in zei kan ti le rawl ei awk nei lo in ummi minung ha kan tlawm le dah ka ti kan um tuk le lo ti ka hmuh. Pathian nih a kan dawt caah a si. Mah caah hin tuni tuchun tiang Pathian nih a kan dawt i phaisa kong hi cu business kong lei zong in siseh phaisa kong lei zong in siseh tuah caan um a caan tete um nai comment zong ka leh bantuk khan behel caan um beleh caan um hlasak caan um mah bantuk kha si tikah khan atu a kan ngaimi mipi cung zongah khan bia tlawmpal te chim ka duhmi cu mah kha si a caan kan theih hau atu cu ral kan do caan si ral kan tei caan si cu lawng si loin mipi a kan zohmi zathum bak nan phan tu caan cu kan tam tuk kan i lawm mipi na kan zohmi kan tam tuk natein zathum kan si ko natein khan a kan share mi minung 84 lawng kan si. Mah ca kan share in khan na kan bawm rih ko aw. Sianginn kan kai in cun 84 305 chungah 84 kan share ah hin cun failing F kan ngah ko cu A kan ngah ti lo B zong kan ngah lo F kan ngah mah tikah khan minung sharing khan na kan bawm rih ko lo cu lawng salon tuzan he phaisa thotu zong he kan tha kan chambau ngai. Minung pahnih nih hin a kan a kan phaisa kan thawhpiak i nan cung zong kan i lawm tuk. Minung pahnih a kan thawhpiak mi tlawmpal te update tuah tuah ka duh e Lai cem nih zan hnih a kan thawhpiak na cungah kan i lawm tuk. Cun Pufung nih Sia Peng le BG 1 BG Omega kan ta Omega kha 50 veve a rak hlut hna US dollar 50 veve rak hlut hna nan nan cungah a hlutu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh phaisa nan hlut mi he a let in Pathian nih in cham chin ko hna seh nan i lawmhnak ah kan kut beng hna u seh Te kan i lawm tuk. A si ahcun atu kanmah lei in cun biahal ding cu a tampi kan ngei rih ko. Cun kam sia peng zong siseh, Omega zong siseh, bialeh ding tampi, biachim ding tampi nan nei rih men le ti ka ruah. Mah tikah khan tunai kha Omega Omega kha pufung nih a van hal cang tikah khan kei kha sia peng kha biahal ding ka neimi a um e sia peng kha na ready si ahcun bia kan hal le bia kan hal dingmi cu CDF Hakha na rak luh hlan ah hin ralkap na rak sinak kha a tlawmpal te nai te a kan na kan chim cang ralkap na rak luhnak kha sau ngai cang ti kan theih mah tikah hin zeitik ah dah CDF Hakha kha na rak luh timi kha na kan chim than kho le ma cu lawng si loin na luh ka in hin atu tiang ah hin zeitin dah CDF Hakha he kan ṭhancho kan ṭhancho mi a si timi na hmuhmi kha lawng si loin CDF Hakha ralkap CDF Hakha ralkap kan bupi hin maw zei khi zei kan ti le mipi nih bawmh phu kan si ko timi he na ruah sharing na kan pe kho le ma kan rak sawm. Tami na aw fiang lo ka thei kho lo ee. Oh, elo ka rak ka ka rak repeat than le maw ka rak nolh than le e. CDF Hakha na rak luh hlan ah hin ralkap na rak sinak hi a sau ngai cang ti zong khan ai te zong na kan chim cang e maw. Mah ti khan zeitik hin dah CDF Hakha hin na rak luh a hram thok te na man rak luh ko. Cun cun na luh ka hin atu tiang hin zeitin dah CDF Hakha he kan ṭhancho ning he na hmuh ning a si. Ma cu cun zei ruang ah hin dah CDF Hakha he bawmh phu kan si ko timi he mipi sinah zeitin dah na rak langhter khawh le mah khakha na kan sharing na kan tuah piak law kan rak sawm. Ok, ka lawm tuk. Ha. Si atu tami na ka halmi kha Ka lawm. CDF ka rak luh hi a thok te khan ka rak lut cang. A thawh le cang ka te khan a ana an ting le cang ka te khan kei cu ka tim cang. Ka rak pok beh cang. Ti kha chim a thok ten ka si ko ti kha chim ka duh. Cun CDF Haka hi CDF timi hi zei ruang ah dah a herh timi le nihin ni caan ah zeidah bawmh kan herh ko timi hi na vun ka halmi cungah cun biahalnak ṭha taktak hmaanmi a dawhmi zong a si a si ding zong a si a kal ning zong a si ti kha vun bet chih ka duh. Hei ca ti ahcun khatlei kan chim si cun mi pakhat phoisi pakhat khi va hnor khi a lo lai nain ṭha lo poi hlah ka chim lai lo kan lungchung tu ah i tial ko usih. CDF Hakha hi a rak dir ve nak cu atu ah hin CNA cu um naten CNA hi ralkap a si ti hi kan hmuh. Ram asinain CDF timi hi mipi ti hi chim ka duh. Cucaah mipi chung i tawlrelnak a um lo le mipi chung i kilkamhtu um lo kha cu a cang thiam lo. Lenglei ralkap lawng nih chunglei pakhat ah theihmi um lo. Cucaah chunglei ca hi cu chunglei nih hin a theih. Atu ah ke innchungkhar hi a lenglei nih an rak thei lai lo. Ke innchungkhar theitu cu keimah ka si lai. Cucaah CDF timi hi ni kan ca hrimhrim ah hin kan Laimi ca i kan chuah CDF tiah timi hi a rak um hrimhrim hi cu a rak herh bakmi a si. A dang khi cu van pe awk ah tampi na ten hnorsuannak tampi um lai caah ka chim lai lo. Hi kha ka duh. Cun CDF hi bawmh kan herh ko zia hi cu zapi hngalh tiah zeicaah ti ahcun nihin ni ca CDF hi CNA hi mipi caah an nun a pe lo maw tiah kan ti a pek ve aman asinain ralkap an si kan i CDF hi nihin ni caan ah hin dothlennak hi kan dih lai i Pathian zong nih a kan pekmi si a dih lai i kannih CDF cu khatlei khel ka chim ko ahcun luṭhuh kan si ti hi chim ka duhmi si. Mipi kan si ti hi chim ka duh. Cucaah mipi nih mipi kilkamh ding i saduhthahnak a ngeih tikah hin ka ṭhawng ko, ka thiam ko, ka za ko ti hi si lo i amah le ti khawh tawk te ka cawl ve lai zeitindah ka innchungkhar ka sersiam lai ka innchungkhar ah zeitluk in dah thazaang ka pek ve lai ka innchungkhar hi zeitindah ka ṭhatter ve lai i a ngan ka damter lai ti hi aa timh ve ti hi ka hmuhmi a si. Cucaah mipi zong nih nihin ni caan ah mipi ralkap kan si caah mipi zong nih kan nunnak i na hmuhmi kan hmuhmi kan theihmi na theihmi ahhin a biapi ngaingai ti ka ruahmi cu kan khualtlawnnak a si kan tlonlennak zong siseh hnangam dai tein kan um khawhnak hnga ding caah a tawlreltu a kan tlangtlatu a kan hupphengtu a kan zohkhenhtu an si ti hi hngalhfian in mipi nih lungthin kan ngeih piak uh ti hi mipi nih CDF timi hi nan kan ṭanh ding nan kan dirpi ding a si ko ti hi ka hmuh. Asinain cu ka zawn ahcun khua nan tlawnnak cung zong ah siseh law min dangdang aa butmi tampi nan theih hna lai. Hiah cu hna cu ralkap tak an ṭih an nung deuh. Ralkap kha an ṭha deuh ko lo maw tiah kan sin zong in nan chim caanmi kha a tampi kan i khat lai lo. An lungthin zong kan lungthin zong aa khat lai lo. Kan dirhmun an dirhmun zong aa khat lai lo. Annih cu an nunnak ah sipuayi miasi ngei sipuayi in an nunnak hi an hman caah luhmu yi an hman caah mipi caah zawnruahnak an ngei lo. Kannih cu mipi ca bak nungmi mipi caah ka hlangmi mipi ca cawlcangmi kan si caah CDF timi hi cu mipi fale mipi nan kan hrinmi mipi. chung a chuakmi mipi nih thil tuah piakmi nu le pa nih cun nan fale cu nan hnakkar nan kan tenh hrimhrim awk a si ti hi CDF cu nan fale kan si caah nan hnakkar hrimhrim nan kan chiah awk hrimhrim hi a si ko ti hi ka hmuhnak a si. Ka lawm timi a tling ma tling lo ti ko. Tling tuk ka lawm tuk sia peng na chim mi tha tuk si pa ye kong zong na chim zeizong vialte na tlinh dih ka lawm. Sia cun um, kata Omega zong kha nangmah zong uh, tlawmpal te uh, tunai bia sia uh, sia peng ka hal bantuk in khan CDF Hakha na rak luhnak he a sau cang ma um, uh, Zeitik ah hin dah CDF Hakha na rak luh e cu lawng si loin um, zei ruang ah hin dah CDF Hakha he um, bawmh kan phu ko timi te kha um, na kan leh kho law nangmah na si khawh tawk in ka lawm. Eh, siseh ka lawm. Eh, bianak ṭha i ka lawm kei he um, atu i uh, dothlennak hin a hram thok ka tiin ka pi ka tel ka ti sia khan cun atu 2021 te an hnu bik i uknak a lak ahin cun a thoknak tawn tein dothlennak a pumpi tu cun palh hnga lo te a hlan lio i protect lio khin ka van i tel i man khan a zei kan ti lai i atu hriamtlaih te a hnu bik duhthimnak um ti lo i zeitin hmanh in kan vein cun kan tei ti lo te hriamtlaih hauh hnu bik Bein khin te ma hauh tiah khan man khan tha tein bei ah Victoria te training kan kai ti khan training kan ban dih in khin tha tein cunglei kan nule hruainak an te ralkap an sersiam CDF zong kha tha tein an sersiam an sersiam a si man khin tun ten te kan hram kan rak thok ka tein hin atu CDF zong ah CDF cio cio zong kanmah CDF Hakha hi a voikhatnak nun bik i ramtang a chuak mi le meithal a puahmi kan si lai. Mah ka si CDF cio cio ko zong kanmah he zei kan ti lai a hram thok te bah kan hriam rak lai cun meithal a rak puahmi kan si i ramlak zong ah ṭha tein khin kanmah le hmunhma hoih cio in khin kan mipi ralven pah ral tuk pah tiin hin kannih hi hriamtlaimi kan si i Keimah hi tu vei ah hin na thong saku ah hin tu Kawlram i Naypyidaw ah hin Bachelor of Agricultural Science timi kanmah cinthlak lei khi lei bachelor an ka dih i mah in khin siang zong ka van peh ka duh pah rih nain ram ṭhat lo le vei in khan kan van peh kho ti lo i mah in khin zeiti si zongah kan rampi uknak a van lak tikah kan miphun kan ram caah kan no lio te hin man ngei tein hmang ko hna usih timi kha kanmah zong nih khin kan i tinhmi si. Cun sia kan kai lio zong han Kawlram hi e kannih Laimi hi atu i Lai tlang Lai vawlei ah a chuakmi hi tutiang hi ṭha tein democracy timi cu lam kan hmu bal lo tuk in tu i ram thumnak va phan mi dah ti lo Laimi Lai Laitlang Lai vawlei te a chuakmi tutiang hi Kawlmi nih hin dictatorship ka ti te zei kan ti lai ana sin a kan uk tlawmpal ah majority timi mi tam deuh timi te lumi cio ah dah a kan uk ti a khan ni caan tiang hin zalonnak tak a hmu balmi kan si lo. NLD chan kan zoh si zong ah khan te zalonnak kan ti sawh hnga i kan ram nih hin zalonnak a hmu bal lo zeitik hmanh ah mah a si caah hin mino te kan si i kan theih ko bu in kan ram ti um kan theih ko bu in kan um suah cun si kho lai lo timi in khan zei kan ti lai te dothlennak ti khin chungkhar le sining te kan i tinhmi vialte kan chunmang vialte kaltak in a dih um eknak in te miphun ca zeihmanh i ruahchanmi um ti lo in khin a dongh tiang kan ṭuan lai timi te miphun thantar tlaih ti khin dothlennak ah zei kan ti lai te aa tel vemi kan si. Mah ka hin thonghnih kum kum 20 le kum khat te April thla April thlan khin te zei kan ti lai dothlennak kan i tel tum i cun kan nih si sakhan kan chiah tik zongah khan khualei mipi lei he mipi atu i mipi mah ka han ralkap an ralkap mipi hnahnawhnak an pek khawh lai timi mipi kan ven khawh nak ah khan tam deuh cu sakhan kan chiah i mati khin mipi ven pa an khin raltu mi kan si. Mipi sin zongah kan chim tawnmi cu CDF zeizei kan na kan ti hnga caan caan an in thinhun caan a sihmanhsehlaw ralkap nih hin uknak a lak he a luancia zong ah uknak hi a rak lak cangmi si mah lio ahcun kan kan khua le kan ram ah an duh paoh an ra i kan fanu kan fapa si hna seh kan tarnu tarpa si hna seh pawṭa an suai hna inn lo a duh paoh in an um. Zeitik hmanh ah me rem lo in te mah ka lei zong lai lei zong kan mipi zong matin um min in si sihmanhsehlaw tu ahcun CDF kan um tikah raltuk pa in kan in ven pah hna tikah khualam khoika hmanh zongah ralhrang puan tu puan phan lo rian nan tuan zongah nan keng kul nan zong nan in helh kho ti mah tuk tuk in fanu fapa nih raltuk pa pa in dakaw kan ven hna cu timi zong kha te kan ti tawnmi hna kha si i na biahalnak cungah khin te tawinak na van tlat ko ning law na biahalnak cung kan lehmi kha a tling hama a tlin lo sual cun kan van bet chap te lai te ka lawm Chris lawm. A lawm tuk kan leh ṭha tuk a tlam. Um, keimah zong nih a chel caan ka ruah tawnmi cu naite Hakha kan va tlun hnu hrim in kan ground trip kan va tlun hnu hrim in ka ruahmi hi cu Hakha CDF he kan rak ṭhawng bak ko, an rak ṭhawng bak ko. A ruang hi cu major city Chin State major city cu Thantlang zong siseh, Falam zong siseh um awk khi a ṭha tuk ti lo cu mu. Natin Hakha CDF ralkap cu an rak ṭhawng bak. Mah ruangah kan Hakha ummi kan miphun zong him tein an cawlcang kho, him tein an um kho. Atu ni tu chun tiang ah mah caah Omega zong siseh, Siapiang zong siseh, Hakha CDF kan ralkap nan dihlak cungah upatnak tampi kan pek hna. Atu Omega cu nai nangmah na konglam tlawmpal te na kan chim i bachelor zong khan ka rak dih na te. Bachelor dih hi a fawi lo. Laitlang lei zong ah siseh, American hrim zong han cun bachelor dihmi minung han tlawm. Mah caah hin education maw fimcawnnak lei zong hin pe hin a tampi na duh ko la natein pehzulh khawh lo in atu he dothlennak ah kan luh tik hin pehzulh khawh lo in ram le miphun ca hin na caan na pek maw mah zong he nangmah lawng zong na si lo mino tampi mitin an si men lai ti ka ruah. Mah tik hin atu ah hin ta mino he CDF Hakha ralkap hin a rak lut tharmi mino he an um ma silole thazaang kan der deuh ma zei ruang ah dah kan thazaang kan der deuh si cun zei ruang hin dah thazaang he kan der e zeitin hin dah mino pawl he thazaang kan pek khawh hna le ralkap rak luh ding hin thazaang zeitin dah kan pek khawh hna le timi kha na ruahnak te kha na kan cheu ve law ka ka lawm ko le. Te ka lawm te e zei kan ti lai a ka phu cu zei kan ti lai te maka kan ni si ta kha kap so thong ngai mi zong a si te a hlan zong in kan sining kan dirhmun hi te tampi chim awk zong a ṭha lo mi a thazaang cu a hlan kan theih mi khi si minung tha kan thazaang he an kan cu kan stable ngai zei kan ti lai ti tuan nunnak a pe mi zong tampi an um a khawm zong tampi an um tu ah hin te mah kha si bun khan zei kan ti lai kan upat hna mah si bun khin te zei kan ti lai mi thar te zong an lut ko atu atu lu ka duh lai timi zong an um cheukhat cu na na kum khua ngakchia deuh e mah caah cun nang cu hnulei reserve deuh zong um kan timi hna zong kha an um te tampi zei kan ti lai ralkap cu lut cuahmah ko ni ni caan tiang kan zei kan ti lai kan zoh hna i a ngandam deuh lo mi ti bantuk le tlawmpal te an no deuh rih mi ti bantuk tete tu kha ṭha tein kan chimh hna i kan in cohlan hna lo a si lo zei kan ti lai hmailei ah ngam kho no deuh rih caah cu ca ti bantuk te khin ṭha tein khin te sining hoih tein khin phungning tein khin khan kan mino te zong kha te zei kan ti lai cohlan awk simi kan cohlan hna mate khin si i kan thazaang cu Pathian nih a kan umpi si te kha cu khuapi khuapi ni na cu khuapi kan si ni caan tiang kan keimah pumpak ruahnak kan thinlung put si zongah kan thazaang kan cawlcangh ning si zong kan ti zei kan ti lai ni caan tiang kan cun zohchun awk tlak tiin kan um mipi zong nih a kan dawt a kan dirkamh tak timi zong kha kanmah te kan ni caan tiang kan dirhmun le kan cawlcangh ning a si i mah vial tu kan man leh lai ka lawm Paris. Ka lawm tuk. Omega. Na bialehmi ṭha se Pathian ṭha a ruang cu tu dothlennak ralkap a dang phu zong nih tampi an chim tawnmi minung thar luhter he a fawi lo an ti. A ruang cu minung ralkap rak lut dingmi minung he kan tlawm ngai, kan chambau ngai tiah timi tampi an um cu mu. Ukraine zong naite ah nan hmuh ko le video hmumi nan um hnga ma Ukraine zong he ralkap bak nih a dawh bak nan dawh hna. Cu lawng si loin SAC ralkap hrimhrim cu anmah bak nih an dawhmi hna si caah khan CDF Hakha cu nan tuahmi pakhat khat a um men le a ṭhami um men le mah ruang anmah te bak in free will bak an rak lutmi cu nanmah nih tuah tuahsermi a ṭhami a um men lai ti ka ka lawm tuk na bialehmi ṭha tuk. A si ahcun atu Sia peng zong siseh ka Omega zong nan pahnih a pakhat khat na kan leh khua ahcun ka duh ngai ko le atu bia kan hal ding hna he. Atu Hakha he kan kah tu kum cu kan tei caan seh tu kum cu kan tei kum kan ti cu mu mah ti khin Hakha kahdohnak ah hin zei bantuk dohnak dah Hakha CDF CDF Hakha kan ngeih cang cun zei ruang ah dah tu kum theng te he Hakha he kah kan i tim cun kan tei lai ti nan zum ma zei ruang dah kan tei lai timi nan zumh timi kha na kan leh khawh tawk kha na mah te kha ka duh ko le. BG BG kha van ka leh piak ko. Siseh ka lawm ti sapang sap kei tawn kei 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 hi ka va chim tawi pah ko te kei mani tawi nawn te kan van leh lai i cun sapang kha te amah nih khan te tlangpi an van leh ṭhan te lai ka lawm. I kan ti bang Pakhatnak ah Hapo nih kan chim pengmi cu teinak timi Pathian kut cung ummi si. Kannih zong teinak caah kan i bochan taktakmi zing fatin zan fatin kan ih lai ah kan i bochan i thla kan cam pengmi cu Pathian hi si. Pakhatnak kan i bochanmi cu Pathian a si i teinak zong amah kut ah a um. Mah amah lam hmuhsuannak le amah bochannak, amah umpinak thawng hin zan tiang hriam a tlaimi kan si timi zong kha kan cam pengnak a si. I nikum ah khan nikum cu ra kan tei kum siseh tiah ṭha tein nikum Christmas le bang cu Hakha ah uniform tling tein Hakha khuachung ah Christmas kan hmang hna lai tiah namnak kan ngei sihmanhsehlaw ral timi a um tu ning cu simitnak i tik paoh ah khan ral hmai kha a thleng kho lengmang mi si tikah ral kha dangdang ah ral kha mate khin kan duh nih a van kal khawh lo tikah khan ka dang dang hmunhma khan din lo tein nikum kum kum khat chung bak he a December thla tiang December hmanh khi din lo bak kan December thla tiang hmanh ramlak Christmas hmang bun tin khin ti nikum kha a kum pi kum khat chung ka dang dang a kan nan tuk tikah Hakha caah khan kan mas te Hakha zong timhlamhnak tha tampi kan ngei mate khin a chun chun zan zan zei kan ti lai raltuknak hin timhlamhnak kan ngei kanmah cu zong si kho paoh ral ralram ah kan va kal i zarhhnih zarhthum kan va rau i tutan cu kan tlun cu kan i din lai pa an tlawmpal te chikkhat te ni hnih thum cu ni kan ti hmanh ah khan kan rak tlun cangka hmanh an khin kan rian aa manh lo caah a meeting la vei tiin khin te Hakha can timhlamhnak ca khin din lo tiin khin timhlamhnak kan ngei ko timi zong kha pakhat van chim ka duh i chim ka duhmi cu Hakha hi Laitlang pumpuluk i khualipi pakhat a si tikah hin Hakha hi Laitlang pumpuluk i a mithmai bak si. Fiangmi cu Hakha hi Laitlang i kan hrampi a si tikah hin ralhrang zong nih hin fawi tein a siang ve lai lo. A ruang cu Hakha lak cu Laitlang Hakha khuapi lak hi Laitlang zakhat chungah 70 lak tluk bak si. A ruang cu kan theih ko te cozah pakhat ma kan mifim thiam thil hngalmi lawng te kan si. Cozah pakhat pi ram ram pakhat state pakhat i a lu cu Hakha cu mu mah in khin control dihmi si. Pine zong vun ci vialte an umnak si. Pine zung vialte tinnak mi ne khe tampi tinnak dih si ta khan fete cun a sian a sian mi si lai lo i mah kha cu kanmah zong tampi kan i ruah cemi um ve. Ahcun tuan caan ah biatak tein chim ka duhmi cu Hakha khuapi lak nan timhlamhnak tampi kan ngei. Tu cu timhlamhnak a tlamtlinter tu cu Lai miphun dihlak kan si. Cun Hakha mipi dihlak kan si. Timhlamhnak tampi kan ngei. A ruang cu raltuk ti tikah khan kan chim pengmi cu raltuk ah hin minung thazaang lo a ngah lo. A hnulei in back up timi a phunphun back up ti tikah tampi hriamnam ziankuan siseh te tampi kan i timhlamhnak he kan pule zong nih ṭha te mipi sin zong ah khan te fianternak tampi an rak ngeih ciami kha a si. Mah vialte a tlamtlinnak hnga ah khan kan mipi tampi nang kei ti loin tu dothlennak in miphun huap miphunpi timi miphun dothlennak thinlung ngei in Hakha hi kan lak khawh si ahcun zeitluk in dah Chinram kan lak timi kha nan chim cang bantukin Hakha khuapi hi Chin miphun kan caah a biapi tukmi a si timi zong kha kan philh lo i Hakha khuapi laknak timhlamhnak kan ngeihmi a tlamtlintertu vawlei ramchung ram le ummi leicung khuazakip ummi Lai miphun dihlak hi timhlamhnak chung hin ṭuanvo kan ngei dih. Hihi mah kar lei in thil sining zoh in timhlamhnak kan ngeihmi vialte hi na kan dirkamh i a sining zapi in te na kan dirkamh i kan ṭanpi cio ah khan cun thil hi kan kan lai kan ṭhawng lai. Tukum la te kum kan timi zong hi kanmah lei huap zong in te kan tlamtling lai timi zong kha ti zumhnak kan ngei. I mah ka lei hin Kalawng lei zong ah tampi timhlamhnak kan ngei. A dangdang te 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 strategy tampi kan ngei ve ko. Chim awk ṭha lomi zong tampi a um. Mah ka hin ti herh lai kan timi ralkap thazaang an siseh cun tlunkalnak an siseh ti huap deuh ka van chim lai. Zohkhenh khawhnak an siseh, mipi zohkhenhnak an siseh, cun zeitindah kan kal lai timi le zeitindah kan zohkhenh lai timi in siseh te ṭha tein mah ka hin a chim lawng kan chim si lo timhlamhnak taktak kan ngei. Cutik Hakha Hakha cu Hakha khualipi laknak ca inntek an si bantukin mah vialte kan mipi umkalnak tiang te kan zohkhenh lai timi tiang in a te hma nawn tiang khi timhlamhnak mah ka hin ṭha tein kan ngei ko. Tu zong din lo tein ka kha kan tuah cuahmah lio a si. Cu chungah ka chim bang hnulei in ramchung le ummi dihlak nih hi timhlamhnak ah tampi teltum ti kan hauh lai caah a lamkip kan zapi te kan ṭanṭi hna i hnulei in biatak tein na kan dirkamh cio hau timi kha kan van leh khawhmi si lo te. Asiahcun satang zong nih khin huap in amah zong nih khin van in rat ve hna selaw ka lawm. Na lawm tuk ka ṭa, na bialehmi a tlamtling tuk. Cun mipi pawl zong thazaang a tampi an lak le bia na chimmi cung in khan kan i lawm tuk. Na biachim a tlamtling. Atu nai Omega na chim bantuk in khan atu Hakha si Hakha kan lak ah hin cun kan ram, kan miphun, kan Chin miphun, kan Mirang cultivate kan ti maw kan Chin miphun kan cultivate bantuk khan si ko cu mah tikah khan atu ka ta omeka ka ti ko le ka ta omeka hi cu biaholh a tammi minung cu salon ah tem bia chim in a pin ngai ma he zei ka tel upatnak tampi ka pek cu lawng si loin atu Hakha lak ah hin cun pakhat a si bantuk tunai ka chim bantuk in khan Falam zong hi luhchuahnak ah hin a tlamtling tuk ti lo. Cun Thantlang hrim hi cu kalnak luhchuahnak hin a tlamtling tuk ti lo. City, city pakhat maw Chin State a city a ngan deuhmi pakhat tam deuh hi cu luhchuah kal hi a fawi ti lo. Na te Hakha tu cu tunai kan chim bantuk in khan CDF Hakha nih an kilven caah hin atu ni tuchun tiang ah hin kan ṭhawng kho rih. Mah cungah hin atu zong mipi Hakha si lomi mipi zong sinah Hakha si lomi zong sinah seh Hakha a chuak lomi zong sinah seh zei kan tel ah thazaang tampi kan chuah hau. A ruang cu Hakha kan city he kan kaltak kan kaltak ah hin cun kan Chin state vialte hi cu kan luat ti lai lo. Mah ca hin tuten kan rak kan dothlennak hin thazaang tampi rak chuah ko u. Tunai Omega nih a chim bantuk in khan ka rak nolh chap ko le. A si ahcun atu bia kan i ruahmi cu a tlamtling tuk cang ti ka ruah. Mah ca khan Pu Henry kha caan kan rak pek. Biachim na herhmi le biahal na duhmi kha mah kha caan kan rak pek. Siseh nan biahal nan bia ngaih a nuam ngai ka hin rak ngaih thluahmah ko hna. E tuzan caan zongah hika hin Salai Umaka siseh Reverend Uk Peng siseh caan nan rak pekmi cungah mipi nih nan aw an rak ngaih i lawmh um taktak i hi bantuk caan hi pek a poi bak lo. Salai Umaka hrimhrim hi cu nai raltuknak nan kalnak khan caan na ngei bak lo i hika zawn hin na ṭhu kho hnga maw ti zong khan caan khan na pe kho bak lo. Zei ruangah ti cun nan busy tuk i zian la kuan lak ah khua nan sa timi kha kan rak theih tikah thla zong nan campiak hna. Pathian nih him tein an chiah hna. Cun ngaihchiatnak kha rak kirmi zong khan an um. Tuzaan caan ah bia sau sual lai e nai i na ral nan va tuknak ah khan tutan ral kan tuknak ah hin cun Pathian nih a kan umpi hi te hi cu Pathian thawng si ko na timi na testimony nangmah nih philh awk ṭha lomi na kan share nak caan si lai kan i lawm. Siseh ka lawm tu hen tampi ka lawm. Nai ral kan tuk na nai hi i timhlamhnak le vei ral tuk hi timhlamhnak tampi ngeih hau tiah khan te kan i timhlamhnak le kan tuk a donghnak tiang vei cun thla nawn thla bak te khi kan rau. Mah kha si i atu kan ral hmun hi Kawlrawn ti khin kaa palh a si. Lairawn kan timi si. Atu hi he thlanglei anmah te atu hi dothlennak chungah cun anmah CDF khi khi ukpenmi ram kan ti lai cu. Mah khal ah dangdang hrimtlai phu te cun an ve nain anmah nih khin an control mi vei khi si. Kanmah nih cun te Lairawn kan timi khi si. Mah chun kal tikah hmunrawn si tikah hin kannih tam deuh kannih ralkap zong ah hin minung hi khoika hmanh a si ko. Kanmah le umnak hmun hoih cio in tlang ah kan cun tlang um tuning kha um deuhmi kan si. Rawl an cun rawl um tuning kha um deuhmi kan si. Mah kha si tutiang kum li chung ral kan tuknak zong kanmah tlang cung te ral tumi kan si. Fing le tlang zul in ral he a kap deuhmi kan si tikah hmun rawn lei hi rawn ram a si tikah khan zei kan ti lai tampi kan ziak lomi tampi um. A ruang cu hmunrawn cu a kauh tuk tiah khan lungtlau pah le bang ahcun hnuhmai kir man khi van herh si lo. Vuk tiah van dir ahcun khoi kai te ka hmai khoi kai te ka hnung si khoi kai te vei man khi tlau foi timi khi si. Mah chung kanmah zong kha mi hi kan nih tlang chung mi kan si tiah khan tlang chung mi tiah kan hi tlang deuh a ummi kan si tiah khan fing le tlang hoih hna khin kan thluak a lo hma te ma ti na tin. Pathian nih a kan umpi ngai. Naite ral kan tuknak cu atu i company sakhan an timi khi si i anmah atu i Kali in kan kawkar khan cun sakhan lakah ama bakmi sakhan ama bak si anmah zong nih an sian bak lomi khi si sakhan ṭha tak an timi khi si an pangka te hna zong hi mi pilpil bak an si kau pi mati bak an khan si ṭha taktak bak in an tuahmi si minung khe piu vei pawl ahcun a za nawn nih khan an hngahmi khi si sakhan ṭha bak an timi si ṭat nu tham thap thum an tuahmi khi si Mah belte Pathian nih a kan umpi i cucu kan bantuk tikah Pathian nih kan kut cungah kan pek. Mah an khin te kanmah lei zong hin tampi cu a hliammi ti mei tampi an um i cun van chuni tlak taktak bak hi vanlawng in a kan den. Kawlram tu keimah nih ka theih tawk ahcun atu i military transport way thual an timi hi mi hi voi khat bak ah pahnih nih a kan vel pakhat lawng aa lung si lo. Voi khat bak ah way thual pahnih bak nih khin voi khat bak ah a kan vel i mah bu ah khan jet fighter ra rih. Chim dum cu voi khat ah vanlawng pathum in a kan ṭhuat. Mah bak ka si. Nai balte Pathian a ṭha tuk. Pathian nih a kan umpi mah chung in te vanlawng vanlawng kahnak le vanlawng bawmh in nunnak a pemi zong kan um lo. Cun aa hliamfak a tuarmi zong kan um lo. Ti kan um i mah cung ka Pathian bochan bu tein cun ralhrang zong cun cun kan soh tak hlei hna lo. Man lawng cu Pathian nih a kan umpi lai kan ti. Ralhrang zong cu an ṭih tuk ve tin khin anmah te hmanh in khin te hnei zam lengmang te khin a va si i Pathian nih a kan umpi. Kan rawn a si. Ve sinain nunnak zong kan miphun hawi nih Lairawn a si, ka ram kha Lairawn a si, kan Lai kanmah Lai miphun bak nih mah ka hlan cun Kawl rawn a si ka ti nain Lairawn a si mah khan mah ka hmunhma nga na cami kut zong an pek nunnak zong tampi tamlak te an pek mah ka khan mah zong kha kan pi zong nih khin te kan philh chih lo ding kha ka duhmi si i Pathian nih a kan umpi tuk a kan tuk na mah ca cun ka chim lengmang mi hna hi kan tuahmi a dikmi si Pathian nih a kan umpi mah caah cun atu lio ah cun van chim ka duhmi cu minung hi Khrihfa kan si kan ti can tampi ahcun na batin kei nih cun hnukir nun ti hi Khrihfa nun a si lo ka ti. Hnukir timh lengmang nun hi Khrihfa nun a si lo ti zong keimah nih zong nih khin ka pommi sin cun tihnak nun timi zong hi kei cu Khrihfa nun a si lem lo tin ka hmuhmi si. Cun i phetsot nun timi a chawng ku cu chawngkhu nun te hna zong hi Khrihfa nun si lo tiah ka ruah. Acun zei kan ti lai tu nai hi phetchun ti lengmang mi i kaptat ngei lo i laifang um i zei kan ti lai mah lei cun khat khat leh ṭhawn deuh cu ti a dikmi phet chun timi hi keimah kaa fian ning ahcun dirhmun ngeih lo ka si ko. Khika hmanh dirhmun ngeih lo i dirhmun zeizong i fian lo dirhmun ngei huaha lo i zei kan ti lai nun khi si mah zong khi cu Khrihfa nun si lo te kan ka ruah ko ke cu ka duhmi cu ki ahcun ki law lum ahcun lum lum law hi Lai miphun kan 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 nunzia le kan ho paoh kan nunnak um seh ti ka duh ngai cun khi paih cun i paih law paih lo ahcun dai tein khin um ding si ko ti khin duhmi si. I paih zong a paih lo, daih zong daih lo i ti umnak ah cun paih cun i paih law, paih lo cun dai te khin um ma khan kan ṭhawnnak zong si lai timi zong kha keimah zong nih te ka van veimi a si i cun i Pathian nih a kan umpi tak cun mipi zong nih a kan umpi ni caan tiang. Tukum cu kan tei lai timi zong kha kanmah nan ṭha tein kan i zumhmi a si. Acun mi mah kan Laitlang vawlei, kan Laitlang mah ram ti hi zalonnak hmu ve seh ti kan duh ruangah fanu fapa tampi chungkhar in lo kaltak in miphun thantar le Laitlang vawlei cung te a dir in biakamnak tuan ti biakam a tlinh cangmi minung zaruk kan thongkhat le nih kan Lai tlang kan Lai vawlei te zalonnak hmuhnak ca nunnak an pek cang. Hi vawlei te hi laruh cung a um cangmi kan si cu lio ah zei kan ti lai tha tein dirhmun fek kan ngeih lo i kan miphun ca kan ṭan ve lo si kan cun hi kan dothlennak hi a lak zong si sual lai. Ni ni caan ah i atu ah hin dothlennak kan tuah tikah khan Laitlang Lai vawlei ah miphun a dawtu nu le pa hna mitthli nifatin te nifatin te ra kan tuk caah nifatin te mitthli a ciahmi an um peng. Kannih kan nih lio zongah annih cu fanu fapa nih miphun ram can ah a pek tiin mitthli hnaptor a ciami minung tampi an um. Atu lio hi nih caan zong si lo i nuamh caan zong si lo. Atu lio ram ṭhat lo lio i aa nuam khomi khi cu zei kan ti lai amak ngai khin keimah nih khin ka hmuh mi si. Tu lio hi cu Lai miphun nih har har ti foi foi ti tiin kan tan ti lawnglawng hin hi dothlennak hi kan tei lai i mah caah cun i hi dothlennak hnu zongah tuantau kan ṭha ti lo. A dongh tiang i kan i dirkamh cio i kan miphun nih zalennak a hmuhnak han kan ṭanṭi cio hau. Atu ah hin ramleng supporter ti sin chim kan kan bawmh kan in ti lo kan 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 ti tiang kei cu ka ti duh bal lo. Dothlennak kan ṭangṭi ti khin keimah nih ka pom pengmi si. Dothlennak hin ramleng supporter nih ngunak kan ngunnak thazaang an chuah a kan bawmh timi nak khan cun an sui ngun an chawva le an thazaang bak in kan miphun luatnak ca dothlennak kan tuah ti timi khi ni caan tiang kan ṭuan ti kan tuah ti timi ti khi keimah ka khai du chet peng si i mah ca cun kan ram kan vawlei kan chuh na te hi kan lam mi kan vawlei te han dothlen hlan ah teinak zalonnak a hmuh ve nak hnga ti si zong ah i ṭangṭi ko hna usih. Ral kan teinak hnga caah ṭangṭi ko hna usih law lungsau tein kan lung zong sau seh. Cun zei kan ti lai miphunpi lungput zong ngei in fak chinchin in ṭangṭi ko hna usih. Pathian nih a kan umpi lai. Teinak kan hmuh caan a phan te ko lai timi zong ka te keimah lei in ti tete van van khan pah le ka tlung chungmi khi te van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh na biachim ngaih a nuam. Mah nih tonmi vun chim cu a ngaitu ca hrim ah nuam tuk ve. Ral nan tuknak ah hin hihi cu kanmah ca zongah ṭihnung hihi cu a nuam bak tiah na ruahmi ral tuk ngaingai hi kan hna lawng nih theih i video chung lawng khan kan va hmuhmi si. Nannih cu atu cu nanmah kuṭeng bak in ral khan nan va tuk cang tikah khan nan feeling zeitindah a har a fawi ning kha na vun kan chimhnak caan si rih lai kan i lawm. Ral tuk timi cu ta kanmah le hmuhning cio ka va si hnga i a chim zong tampi ka thiam lo kho men. I raltuk timi cu thihnak nunnak lentecelh bantuk kha si ko. Tahchunhnak ah khin bawlung chuih khin cun chuih i kawl kawl lo kha si. Raltuk timi cu thihnak nunnak rika ummi si tikah khan minung sinak khan cun khi tih tih ti nain khin te zei kan ti lai aw ka thi lai maw ka nung lai tutan hi ka nung ka kir kho lo maw ka thi ka thi dah ka kir lai timi khi cu mah chung tein khin bia cu a hal si ve lengmang ko. Na biatin bia kan i kam mi khi cu kan i kam mi kan nih khin cun e nunnak pek cia bantuk miphun ram caah a kal cangmi kan si tikah e kan nih nih cun pumpawcawmnak caah atu mi kan si lo. Cun i thlahlawh cara a tumi kan si lo i kannih nih ral kan tukmi cu Satan ral a domi kan si. Kannih cu uknak ṭhalo mah tluk in a kan tuahtomi kan ram ah duh paoh a um i kan sining Pathian nih a kan pekmi mi kan dirhmun zalon vialte a kan chut dihtu, a duh paoh a kan tuahtu chankhat chuak ah minung kan si. Pathian sermi minung fa cio kan si ve i mah hi cu kan tuah ding si kan doh ding si Satan ral kan do timi thinlung put tein ral kan tuk caah khan zeitik poah Pathian nih a kan umpi lai timi kan zumh caah cun zei kan ti lai kan hna a ngam ko. Kan hnei zei kan ti lai mah te kha cun teinak kan van hmuh chin chap e vei khin cun a nuam ko. Aa tuk timi cu maka si na tin ral tuk timi cu thihnak nunnak rika si tikah kan hawi mah lio ah kan dawt cukmak mi kan hawile zong nih nunnak a kan van liam ta cu minung sinak cun har ve hringhran. Kan hawikom ṭha te nih an an ke an van pek ahcun a har tuk ko. Caan tampi ah khi minung minung cio si tikah khan minung timi kan nunnak timi zeitik hmanh kan ngah khawh ding thil a si ti lo. Mah zawn lawng i ruah kha cun dothlennak timi a phu lomi caan tampi a lomi um hnga. Kan ton cia lo caah khan tahchunhnak tu ah hin mipi sin zong khan miphun ram caah khan na fanu na dawt na chungchuak na fanu na fapa na dawt taktakmi nih khan a nunnak hi van pe selaw na feeling kha zeidah si hnga timi te khi hal ka duh ngai ve. Siloah na nau zin te nih khin ralram bak ah anih cu na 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 chuahpi na nau zin te nih khin a nunnak van pe ve selaw na thinlung chung khin zeitindah rian a ṭuan hnga timi te khi ka vai ka ka van ruah ngai. Minung kan nunnak hi zeizah zong a cawk khawhmi a si lo ee. Cu mah belte cu nunnak cu zeizah hmanh cawk khawh a si lo timi kha hopoah nih kan theihmi a si cio ve ko. Kan theih ko bu in khan hi rian cu kan ṭuan awk a si i a ruang cu hi rian kan ṭuan lo si ahcun kan miphun sal chung tan ding kha kan ruah khawh ti lo caah khan kan nunnak hi Pathian kut ah a um i zeizah hmanh kan cawk khawh ti lo ti kan theih ko buin khin kan ngeihmi hmanh kanmah kan ngeihmi hmanh si lo Pathian nih a kan pekmi nunnak kha thap in khin ral kan tukmi hi zei kan ti lai a si timi zong kha van chim ka duhmi a si i ni caan ah hin mah zong kha thei buin khin thil kan tuah kan tuan kan vei timi hi ka chim tunai ka chim bantuk in khin ṭihnak nun le hnuttaw nun le te chawngkhun nun le hnaphetchun nun ngei lo tein khin Lai miphun ah pakhat unau te mi tlawmte kan simi kan miphun ca kan tuah timi kan i pumpeknak tete kha pakhat le pakhat i dirkamh in hihi zeidah a si timi kan thinlung chungah ṭha tein ruat in khin kum li cu kan kal cang ah kan ṭhawn chinchin awk si lo maw kan lung aa rual cang awk si lo maw thazaang kan chuah chinchin awk si lo maw mati kan kal peng ahcun fanu fapa dawt nunnak zeitluk dah a liam rih lai. Mah caah cun fanu fapa dawt nunnak tampi liam kha kan siang ti hlah u law sian ti lo tu in khin zeitindah ral kan tuk ti hna cang hna lai timi ti kha vawleicung khuazaram kip um Lai miphun vialte nih hin kan thinlung sung um set timi zong kha mah khan Chiah zong ka van duhmi si i, kan ruahmi cu ral kan tuknak cu kan i nuamhnak tampi an pek, kan ngaihchiat nunnak kan pek caan ah hin kan ramphun ca nunnak kan pek lio ah hin zei kan ti lai mah nunnak hi a laksa te hnga maw laksa sual lai timi te kha kan ngaihchiat tawnmi le kan lung ṭha lomi si. Nunnak pekmi le kulake pekmi man ngeihter in kan miphun nih a kan dirkamh ko sia khan cun ni ni khat khat ka cu kan ni cu bia kam cangmi kan si ko caah khan ni khat khat ka cu zei kan ti lunglawmhnak nih tlan caan ka um ve ti ko lai timi zong kha kan mah te kan i ruahmi kan pumpak pakhat cio te khan chat kan ti hnga ma ka si timi te kha te keimah pumpak an ti man leh ka duh si ka lawm. Siseh, Salai Omika, kan i lawm tuk. Tuzan i rak kan ṭhutpi mi hi B1BG si, ralbawi si. Amah hi ral tuk thiam takmi, ral zong ṭha takmi si. Laimi tampi hi ramdang phanmi kan si, ramchungmi kan si. Paṭhawng paohpaoh hi an ral zong ṭha, ṭhawn zong ṭhawng nain an aw nem tein nun nem tein hi ka khuaruah har ngaimi si. E siseh law tu kha na line vun ṭhat rih cu mun i lang rih law. Si Kawl ralhrang Min Aung Hlaing ṭapeh pawl nan van ṭhuat hna hin annih hi zeidah an lawh setset an ralṭha ma an ṭih ma a thiamnak te hna zeidah an lawh raltuk te hna he an cawlcangh ning zeidah an lawh nan va hmuh ton hna ning ah. Capo biatak ah an kan aw anmah zong cu vei an si ve annih zong kha an aw hi kan theih ve a ruang cu annih hi An ralṭha cu kan hmu hna lo. Bei ah khan cun kan mit khin kan um i kan hei bawh ve lengmang ko hna. Kannih nih khan cun kan hei nor pah lengmang hna. Annih he an comment an i piahmi he kan theih ve. An radio lai te zong kha a caan caan ah te kan ngeih ve tikah khan ka si i naite zong cu va kai u va kai u an ti nain puli nih cun comment cu an pek hna i kan kai ngam lo an ti. Hodah kai ngam lo ti kan zate kan si ko ti khan ti ve hna i hmai ummi kan zate simi nih kan kai ngam lo ti cang ahcun ti khan hei si ve i maka si tikah khan an ral cu ṭha lo ni cu an i bochanmi khi cu hriamnam le vanlawng kha vei kha si ko. Vanlawng hrimhrim kha an i bochan. Vanlawng le ti a dangdang hriamnam vei te kha an i bochanmi khi si ko e. A vanlawng tu le vei him hlah seh cun kan dawi dih kan dawi dih ve hna ko in maka si. Vanlawng an i bochan ve vanlawng te nih khi an moral te khi a upter ve hna i si kap khat ah a bawmh khawh bawmh khawh lo pe vanlawng te um timi an theih te an theihmi te kha kan ni nih Pathian kan i bochan bantuk an ni nih khin vanlawng te kha an i bochan ve maka kha mah te kha si ve ko timi te kha te to na ten likum sila ka lawm. Siseh kan i lawm an vanlawng te cun ni khua chia cun tlang ah pah te ṭung le cu lo bak si. Ah kan i kan i lawm Pathian nan i bochan mi hrim i ṭha tuk. Nan nih ca Pathian mit hmuh lo an nih ca mit hmuh vanlawng te si dih thiammi tlang pah hmang mi si. Siseh law kan i lawm tuk e atu cu Reverend Ukpeng sinah kan van kal lai e kan Ukpeng sinah amun amui a vun i langh khawh lo zongah khan hal pakhat kan duhmi tu hi a linsa ngaimi ramleng kan rak theih lengmang mi cu lungcawi kammi CNA nih kemh kaih an chiahmi pakhat te kha mah hna pawl kha veinak an sual deuh ti si Kawl sek ralkap Kawl ralhrang nak an sual deuh ti e Kawl ralkap nih an rak kan uk lio kha kan no tang kua tang hrang kai lio khan mitthlam van cuan tar law zeitluk dah min nek mu mah na khan cian deuh ti si tar zong hual hlah sia siamah zong hual hlah pastor zong hual hlah a hro bang an hro hna te ma kha kha zeitin dah sining si timi kha tu cu hika hin kan u Reverend Ukpeng sinah mun halnak caan salai kan i lawm cun ka hin salai Omeka nih herh sila rak peh chap te lai mah te kha hal kan van in duh hna kan i lawm. Line ṭha ti rua lo ke cu. Ah, okay. Kan question kha na van theih ma dik? Zeihmanh ka theih lo ee. Okay. Lungcawi kong kha na theih lo tinak teh? Thei hlah, thei hlah. Ah, cu ti si cun hika zawn hen. Lo siseh a um ya ka hrawng lam mui vun um nangmah nih vun theih lo cu mak ngai ka lei tu hin rak theih ngai e. Siseh law Salai Omaka tu nih vun phi ko kun seh. Na halmi kha a theih lo bia si rua ka ti siap. Question tu ka. Thian lo tin. Ah. Kan hot piak ko lo. Oh. Lungcawi lungcawi pawng in chiahmi CNN in chiahmi Nan aw ma ka fian lo. Oh, si cun a line ṭha lo tinak si. Salai Umaka tu nih vun phi ko seh tawinak in. Oh. Hello. Sia peng na aw kan theih ko. Atu naite kha Pu Henry nih an leh an halmi bia. Na fiang deuh rua lo ma. Hello. Phan. Oh, pakhat ka fiang lo. Dan aw tami pakhat ka thei kho lo e hi a tik tuk e. Oh, Lai hello. tha ti lo. Oh, oh, hello, a poi lo e. Atu Omega nih khan a van leh lai maw? Kan i lawm tuk sia peng. Na biachim dingmi he mi mi ne nge in duh tuk le ka sia an herh ngai rua. Eh, kha sila ke ka tak hna le bu. Hello, kha. Nangmah nih van phi ko law a line ṭha lo tuk in aw zong thei lo tuk kha. Mah kha kha. Se ka lawm. Eh. Se ka lawm kha ya ani kha amah sapang te kha amah kha lei khan mah hmun ram deuh si amah kan naih niam deuh a van tiah khan amah kha tam deuh a van theih lai nain i atu i ka CNA hi tampi aw CNA tiah khan aw anmah ka in chiah te khan tampi mi hi kan a hlan lio zong ah khan mipi zong nih hin phone kan chawnh tawn kawl lei a phan mi si zong ah ka dang dang ak cikhat a rak tlung ta mi phakan le mi vei zong khan phone kan rak chawnh tawn i ma kha cu ti kha tampi an thinhunnak le vei kha a rak kan ti i a donghnak khan cun bantuk hriamtlaihnak kan cun ti hna kha kan annih kha cu zeihmanh theih lo tiah khan ti uniform pakhat te khan cun ralhrang maw silole mipi ti kha tiah khan mah si tiah khan kanmah zong kan tampi zei kan ti lai a kan rak ti ve kha si i cun mah kong zong hin kanmah zong mah kan CC siseh ti BG phun siseh ṭha tein mah kong kan ṭha tein meeting nak kha kan tuah ṭha tein kan beimi kha si. I cun CNA zong cu anih cu National Army si tiah khan annih nih khin cun Laitlang zapi dihlak hi kanmah hmunram a si timi kha anih cu National kan si kha khan chiah zong a si ve tiah khan kun ke in chiahnak kha si. Tu zong khi CC van um cang ko CC um cang ko tiah khan hodah kai ṭhu lai timi zong kha hodah hodah pakhat tu kan ṭhu lo hna lai ti zong kha kan i ruah le vei lengmang mi kha si. Mah kha si. Tu zong cu anmah kha an van ṭhu i cun a poi biknak pakhat cu i ZA timi cu thlanglei chaklei tampi cawhnak si tiah khan i mah ka hmun deuh ah khan zeiti si zong ah kanmah lei mah ka data khan deuh kan ti hnga maw Hakha Thantlang deuh vai deuh hi tal hi nan hngah ko si mana Hakha Thantlang vai deuh tal hi hngak hna sehlaw mah ka lei hin zei kan ti lai mi an theih deuh lai i mipi ca zong ah a nuam deuh lai timi zong kha kan ti lengmang mi hna a si. Caan tampi kan buai biknak cu thlanglei kan ti cu ahcun thlanglei Laitlang te mah an chiah te khan mah ka data local lei mah ka ummi thil sining mi pastor a si maw si lo zong zong hmanh an thei lo mi upa zeiti maw pakhat hmanh an thei lo i zei kan ti lai kan zapi khi mati khin kan pa le si lo ve tam duh paoh in khin chawnhbiak lo ve si. Mah cu tikah khan mah ruang hin chikkhat hrawng le bang kha cu zei kan ti lai tampi harnak kan tong. Mah kha si khi motor mawng zei kan ti lai lai kha a suaimi motor mawng tiang hmanh nih khan ti khi i dinh tak hei ti. Mah tiang bang tampi kan tong e. Cun kan ti bang mipi zong nih khin kha timi kha theih si lo. Mah ti kha a khat dih kan hmuh te khan kanmah zong kan buai ngaingai. Miti kanmah Hakha luhnak si tikah khan chawnh bikmi le zan fatin vei vei mawhchiat mi le mi khi mah kan si fawn i mah mah kha si cun ve zong hin meeting kan tuahnak zong ṭha tein i ceih hna lai ti si zong ah hmunkhat kaih hi zei kan ti lai mah khan hmunkhat a lawi hna seh silo le ti kanmah nih kan hngah lo lai nih ṭhial lo ti tiang kan ti lai timi tiang hmanh khin nih ṭhial lo kanmah nih kan hngah lai ṭha tein timi tiang zong kha kan rak ceih bal mi si. Nai belte zei kan ti lai mati van i ṭhial lo ti kha National Army pakhat an si ve tiah khan matipi van ti zong kha kan lung ṭha ve lo natein tu kan cun ṭha tein kan chim hna kha am chim cun siseh law kanmah mah ka lei data khan tal kan thlen piak hna usih law cun te thil sining a thei deuhmi tal ka siseh cun kei zong cun ti siseh timi zong kha kanmah kan president te te kan chief te zong nih khan an hruaitu te upa deuh zong khan tin bia zong khan kan ruah la timi zong kha an timi khi si i mah kha ni caan tiang te kan van veimi khi si i kan lehmi hna a tling lo kho men Ruang cu mi hi a van i laklawh ngaimi ka si van lio ah khan mah ka si nai belte khan mati mati in khin cun i ceih chah le vei lengmang cu si ko ral tuk pa le vei pa si tikah khan biatak tein i van vei awk kha van ṭha deuh rih lo i si i a van i laklawh ngaimi te thil sining ka si tikah khan te mah vial mah vial khan man leh ko mi si rih ko selaw ruang cu ka palh sual lai te Okay. i kan leh sual lai ti ka phan ka lawm. Siseh a ṭha ngai na kan lehmi kha zeicahti cun minung pakhat pahnih nih an complain mi si lo eh. Hakha khuasa theihhngalh upa cawng sia mah lawng si loin tar tiang cungah khan annih kha ralkap nang chia deuh ti si. Cucaah cun hi kong he ruah tikah khan power abuse kan ti lai Mirang holh kan ti hlan ahcun a luai tong sa an uniform le an lennet le an sining kha fimnak an ngeih lo ruangah ma si maw cunglei nih hitihin va tuah hna u ti ma si tahchunhnak ka naupa silole ka fa chimh ningcang lo khua sak cun sik sik cu keimah rian si cawng sia siangngakchia chimh na ngeih lo ahcun sia siamah rian kha si pastor pa pakhat nih ca ṭialmi cu ka min in thil a ban an lak dih leiba kha keimah kan cawh lengmang te Kalaymyo pastor ṭuanmi pa nih mu ka hawipa nih siang kai ṭimi nih e mah hna nih khan pastor pa min in vei thil kha ba lang a ban lak lengmang i a donghnak ah ahodah le ba cawh a tong ti cun pastor pa kha le ba cawh a tong. Cucaah cun CNA nih an chiahmi kha uniform i hruk le net i tlak i ralkap nak chiat deuh kha cu mipi defend har khan cun khi a min le a sining kha a thlau tuk cang. Cucaah cun namah zong cu rak ka ceih ṭhan u law a herh ahcun minung zong thleng hna seh silole nanmah nih Hakha peng cu nan uk dih ko caah nanmah nemi chung cu nanmah nawl khan a si ding si ko timi kha hika lei zong hin ruahnak kan vun ngei. Zeicahtiah cun power abuse uniform letnet i tluk i khuami hnahnawhnak pek khualtlung lam aa letmi zong kanmah Laimi chinchin cung i kha bantuk tuah kha cu a ṭha lo ngai te ruah ciomi si. Siseh kan i lawm. Kan bia sau sual la tu cu Pu Thawng sinah kan vun kal lai. Pu Thawng nih hal an duhmi vun halnak caan si la. Kan i lawm kha. Pu Thawng nangmah sinah cang kan in pek. Siseh, tuzan hi kei hi tan paṭim deuh in ka lut i meeting dang ka nei i hnu deuh ah ka vun let ka vun lut i zei si hmanh ah ka han tuzan rak kan zohtu nan tam ngai. Cun vei ah mah belte nan a zohmi nan tam tuk in tuzan kut a samhmi kan tlawm ngai i tu kha minung pahnih pathum hrawng lawng kan si rua te ka ruah i ka i kan nih ruktlak au thawng i hika hmun te kan ṭhutnak a ruang bik cu nan theih bantuk in hika hmun a ṭhumi vialte zong hi an caan sunglawi an pek i Paris zong hi amah zong rian tampi ṭuanmi sizung lei zong rian a ṭuanmi si nain atu ah hi bantuk in caan pek Henry zong ṭhu ṭhiamṭhiam dangdang kan team vialte zong an si hna i kan ral tei khawhnak ding ca kha biapi tein timhtuah cu si. Cucun kan Hakha khualipi zeitindah kan lak lai ti bantuk pawl kong hna zong kha tuah kan i ruahmi cu si. Kutsamh kha kan daithlan lo biapi ngai. Zei si hmanh ah zingkal zankal te kan eimi te kha biapi tein kan hei sumpiakmi hna fangkul 30 te 40 50 te kha ti kan pekmi hna kha a khong i hi kan ralkap hna rianṭuannak le kan ral teinak ding caah khan a biapi mi si caah khan zei si paoh ah tuzan zong ah khan kut rak samhmi pahnih thum te nan cungah kan i lawm. Cun a rak kan zohmi zong nih khakha zawn ruat bu tein tuzan hi vei ah kan ni na cu kan chim ṭheo media bantuk sawsawh zong kan si lo khi hi hi ka zawn hin zei kan kawl lai pumpak tangka kan hmuhnak lai ti zong kan ruahmi pakhat men um lo i kan miphun le kan ram ca te volunteer mi kan si kha tuzan zong ah hin vun kan ruahpiak cio timi te kha ka hmun a vun nawl chap kan duhmi cu si. I lunglawmhnak bantuk tein vun chimtak ka duhmi cu Hakha CDF a daw zungzaltu le a ṭangpitu nan cungah kan i lawm. Cun peng le tlang khuabawi vialte hna nan cung zongah kan i lawm. Tu hi kum hram thawk a si i biapi tein Hakha peng le tlang khuami hna cu ṭha tein nan khua chung zongah atu hi biatak tein ramlang ramdang i khuasami hna khuakhat hnu khuakhat in kan i ṭhial. Pengkhat hnu pengkhat in Hakha peng pengkomh chung i ummi peng vialte chung zongah pengkhat hnu pengkhat kan i ṭhial i tu hi kan rianṭuannak kong kha fianhnak kan tuah, chimrelnak kan tuah. Cun atu i kan 2025 i zei si poah 2025 cu Hakha khualipi lak kum tavai ah ti kha kan i timhtuahmi chung zong kha ka hin chimnak le relnak kan tuah i tu chung vialte zongah fiang tein hi kan khualipi kong hi kan i ceih hna lai i. ṭuan herhmi kan ṭuan ṭi lai ti kha kan i timhtuahmi si caah khua le peng le tlang vialte zong nan rian kan rian cio si timi te kha tuzan ah vun chim tak kan duhmi si. I kan tei ah kan zapi tei si lai. Cun zeiti maw ti kan hrulh ah kan zapi hrulh a si lai. Cucaah cun tuzan ah tei man nan duh hrulh kha kan i thim ding khi si ko. I a biapimi thil phun hnih lawng thim dingmi kan nei. I hi ral hi tuk lo awk kan ṭha lo. I zuah peng awk le nganh peng awk kan ṭha lo. Kanmah ca ṭha lo. Ralhrang ca zong a ṭha lo i kan mipi ca zong a ṭha lo ti hi kan chim lengmang mi si. Kan mipi zong caan a sau a si ahcun ral chung in um i caan a sau a si ahcun anmah zong corrupt mi bantuk thinlung put an nei lai i anmah lila zong kha ralhrang bantuk he naihniam te caan sau tuk an kal a si ahcun khakha bantuk thinlung put kha ngeih sual a fawi te. Tuzan zong ah kan ral bawi nih a kan chimh bantuk hnaphet chun bantuk thinlung put te hna a chiami community phun te hna i chuah ka fawi te. Ma cucu ralram vawleicung ral a thomi hna ram pawl ah hin an ton ngaimi si. Hi cu a si tikah kha bantuk pawl kha remh awk a har tuk cangmi si kha bantuk society rawkmi kha kha bantuk mibu a rawkmi remh kha kan biaknak si zongah kan nunphung ca zongah thil har si caah khan cucu kanmah zong kan rawk kho kan society zong a rawk kho kan nunphung zong a rawh khawh caah khan hi kan ral hi zuah awk ṭha lomi an si timi zong kha tuzan zongah kan chim a liamcia zongah kan chim lengmang i tu ra laimi zongah hi kan ral tuknak teinak ding caah hin nan ṭuanvo kan ṭuanvo cio si timi te zong kha vun nolh chap kan duhmi si. I mi tampi nih Hakha maw Thantlang maw kan ti zei si men ah Hakha si pek Thantlang si pek ral tei kha si. Hakha kan tei ma foi deuh Thantlang kan tei ma foi deuh kan ralkap nak khan lairelnak si lai an i timhtuahnak si lai mah ti zong kha tuzan ah vun nolh chap ka duhmi si. Hi zei si men ah Laimi kan nunphung ah hin ral a tho bal lomi kan si i ral a tu bal lomi kan si tikah atu bantukin kan miphun in ral kan thawh i kan tuk tikah hin ramdang lei i khua kan ruahmi thil pakhat a poi ngai te ka ruahmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun nan tuk hmasat hnu ah kan thawh lai ti bantuk khuaruahnak hi si. I mi hi a daithla ngaimi pakhat kan sinak zong a lang. I kan tuk hmasat hnu cun ral cu nan tuk tikah kan thawh lai ti phun in zeitik hmanh a kal kho lomi si. Tuk hlan in ṭha tein timhtuahnak le veinak dih kha ngeih dih hauh caah khan tuzan zong hi zei si hmanh ah hi kan ral tuk dohnak ding ca hin cu tin tein kan i timtuah hna lai vai te kha ral teinak ding ca cun timtuahnak kha biapi si ko caah khan mah te zong kha tuzan hin vun nolh ṭhan ka duhmi si. Hi mah chungah ka hin timhtuahnak kan ngeihmi chung kha fiang tein peng le tlang khuabawi vialte hna zong ah khan kan rak kan chimh hna i ngaihchiah chawva kha biapi si ko kan ralkap hna ṭha tein training an tuah thluahmah cang an i timhtuahmi ṭha thluahmah cang cun pengkhat hnu pengkhat zong in training an tuah thluahmah cun a pahnihnak ah hriam le hrei kong he pehtlai zong in zeimaw tete ah kan rianṭuannak tete Hakha CDF kan vai ah kan puakmi si a puak kek si zong ah mah di cun kan mupi pawl si zong ah zeimaw tete kha kan rak langhter pah lengmang cang i mipi zong nih nan theih cu zong in tu hi study biatak tein kan tuah cuahmah kan i tim tuah cuahmah rih i makha vialte zong kha tu a biapi te kan herhmi cu hriam le hrei sersiamnak zong ah hin zeimawzat hi cu kanmah lei hin cun a minung kan nei a idea kan nei ser khomi dirhmun kan si nain kan herhmi cu financial si makha financial kha kan zapi rian a si ca khan tuzan zong hi kan tlang aunak khan kha kha kan chim lengmang mi cu si 2025 chung i kan hmeset a ngan bik cu makha si ko lai i mah tikah a pe kho nu le pa kan pek khawh ah vai ah hi ral hi kan tei lai i kan pek khawh lo sual ahcun hi ral hi a sung kho zong kan si ti kha ka han nu le pa vialte nan sin zong ah hin ka han vun chim tak kan duhmi cu si chim duh bikmi cu atu ah thil sining nih khin tuk lo awk ṭhalo khin a kan chiah caan a phan te lai kan Hakha khualipi hi pawngkam umtu ning nih hin tuk lo awk ṭhalo na kan chiah te lai kha tikah na pek pek ah pek pek lo ah kan ralkap hna nih hi cu a si kho ti lo tuk a hau cang ti an ti ah khan cun tuk ṭhiamṭhiam si ko lai kha tikah khan a tuar dingmi vialte le thil sining vialte kha vai ah nan theih dihmi kha si. Cucaah cun kan mipi nih biatak tein timhtuahnak kan ngei piak hna lai timi te kha vun nolh chap ka duhmi si. I a donghnak bantuk te ah vun chim ka duhmi cu Hakha cu khualipi kan si caah minung tampi kan um i tu tein timhtuah cia kan hau. Kan mipi zohkhenhnak, kan ralkap zohkhenhnak, kan hrem le kan hrei kong ah kua dangdang cio zong in raltuk a ra lai dingmi thil tampi an um. Kha vialte zong ah khan khualipi i a vai ah inntek kan si caah khan timhtuahnak biatak tein kan ngeih hau. Cucu number one. Number two ah Hakha chung i peng le tlang vialte a zohkhenhtu cu Hakha CDF ka hin kan nau le le an si tikah hi kan Hakha khualipi zohkhenhnak ding caah hin education si zong ah pingyai si zong ah a zeizong thana vialte kha anmah ṭhithruainak le tlangtlaknak tang nihin hi Hakha khualipi hi kalpi a si tikah a ral tuk lawng si lo kha vialte tiang zong kha atu ah a tlangpin Hakha CDF nih hin zoh dih a si tikah hin Hakha mipi vialte zong nih 80% tluk hi Hakha CDF nih hin a ṭuanmi rian a si. I cu a si caah hin vai ah vai a foinak chim sia cun 100% kha ti usalaw kan pekmi hi vai ah 20% hrawng 30% hrawng hi kan pek i maka kha a poi ngai ka chiah tawnmi cu si. I maka vialte kha atu cu thleng to sala tukum te cu kanmah caan a si caah tukum te cu kan khualipi lak caan a si caah hin zei si hmanh ah vui dang ka dang i nan pek cio kha a poi kan ti hrimhrim lo. Raltuknak cio si nan saremnak cio nan pek sihmanhsehlaw tukum cu Hakha caan a si Hakha han vun pe tuah i kan khualipi lak nan duh si ahcun Hakha te ah hin 100% zong vun pe tuah 80% zong vun pe tuah u law hi kan ral hi tukum ah hin Hakha khualipi kan lak si ahcun pawngkam ka dang vialte lak zong hi khualipi nih hin tampi a tlaih caah hin a hlei in Hakha Rungtlang nih cun hmun tampi vai a biuha a tlaih caah khan makha vialte a hram chahnak ding ca zong kha biapi ngai ca khan cute zong cu ka hin vun chim chap kan duhmi cu si. Tuzan ah kan ralbawi si zong ah kan i tong kho i kan i lawm. Sia peng zong a lai ṭha lo nain vai ah kan i hmu kho ṭhan i tuah online in kan i lawm. Kan pa si khuaruahnak khuatuaktannak biachim zong ngaih nuam. Laitlang ka tlun zong ah hin kan um kan tlong leng ti kei nih cun ka pu ka ti vai ah tuzan zong han a vun kan telpi i a cungah tampi kan i lawm timi te kha vun chim tak ka duhmi cu si. Nai hrawng te ah online hrawng i donghnak ka hin 1BG sin i vun hal ta ka duhmi cu online hrawng hrang ah bia chuak ngai. A cheu nih cucu kha nan ti e ti bantuk le cucu vai ah maka puak kek a sia maka hang cu sia ṭha deuh nan i cu hei ti te hna khi bia tampi khi a chuak ṭheo tawn i maka pawl kha kan nih nih zeitik hmanh ah kan ruahmi si lo i kan tuaktanmi si lo i mah bantuk tete kha kan mipi sin hna hin fian awk a ṭha maw a ṭhat lo le a poi lo a ṭhat si le vai ah nangmah nih hika hmun ah 1BG tawan zong nangmah tawan khan si rua ti zong kha kan ruah i kan palh sual si lo vun kan theithiam te u law chim awk a ṭhat a si ah khan cun mah te kha kan mipi nih tuchan hin cun thil hi a fianmi ṭha zeitik hmanh ah i cuh si hrimhrim lo ti te kha kan nih Hakha kan dirhmun si. Cun zeitik hmanh ah khi zei kan ti lai kan tuah lomi kan tuah ti bantuk tete tuchan thar mino nih va chim hi kan i sum zong a hau rua ti ka ruah lengmang mi chung hin aa tel. I mah bantuk zei ruang ti si ahcun khakha kan hmuitinh a si lo natin kan mipi ka hin a kan bawmchantu tampi a um cio tikah khan vai ah kan tuahmi te hi chim usalaw kan chimmi te tu hi tuah ko usih ti bantuk hi mino keimah pumpak hi ka dirhmun zong si tawn ve. Chim awk a ṭhat ahcun ti bia a ṭhat lo a ṭhat lo sila a poi hrim lo mu. Mah te kha donghnak 1BC sin ah khan vun hal ta kha duh tampi ka lawm. Eh, se ka lawm kha. Ka zong kong thalo ngai kha ta online ah mati han si ta khan kan zong kha kan um pa lo na tein. E nai te kha chu ma khan khi khi thi zong than tlang zong te ha kha sa hun khat tia khan a zekan te lai rian an tuan ti ko hmun chung long ka ti mun khat tia ka le e drung te drung ka khi chi drung su ko e bom kha bom ti mi kha te khan hmailei ahcun khi zeikan ta mah drone mah bom ti thang an khin nak set in khin ya mah mah operation ahcun kan nau nih drone in chan tak mi si tuk te a peng atlang le vai i lak na vai ke si lo in khin i mah ka operation chim nan jen 20 na e mah ka operation ahcun sindom an thlak na chu se timi te tuk in se lo an pi sina khan ani bom ke bom timi chu len nan khan vai ahcun operation ahcun sindom an thlak na cun an teinak an hmu timi te tu khan te ba se lo timi te tu kha van le du mi si ka lom. Se tha tuk kan i lawm kan i lawm. Tuzan i kan vun chim cang bantuk khan bia luka tam ngai te a vun chuah ca khan ka han fianhnak tu a kan tuah mi si timi kha ka han nan kan ruah piak lai timi te kha vun chim tak kan duh mi cu si. I zei sim hen ah i cuh le kalhnak um hrimhrim lo. Kan ral tei kha kan ral bawi te nih ni hmaithlak ramdang ummi vialte mipi vialte zong nih ral tei nan i hmaithlak mi si. Kan ral kap hna hi zeitin an him khawh deuh lai i zeitindah suingun chawva kan pek khawh hna, hriam ṭha kan serpiak khawh hna le a puakmi ṭha hna an ser khawh deuh si ahcun zeitindah ral kan tei lai ti kha kan i hmaithlak bikmi si. Tuzan ah ka hin bia luka va tam ngai cangmi kha fianhnak te a vun kan tuah bia tu si. Zeitik hmanh ai cu kalhnak si lo timi te kha ka hin donghnak te vun chim ta ka duh. Henry maw Paris dah vun kan kalpiak ṭhan lai. Nan cungah tampi kan i lawm. Siseh, a donghnak si cang i Paris nangmah caan kan in pek. Hello, ka lawm tuk Pu Henry zong siseh, Pu Thawng zong siseh, tuzaan bia na kan leh piak, bia na kan hal piakmi cungah ka lawm. Cu lawng si loin Omega zong, cun Saya Peng zong bia nan lehmi a ṭha tuk. Tuzaan bia kan i ruahmi cu a tlamtling ngai ti ka ruah. Mah tin Pu Thawng chim bantuk in hin kutchuahmi hi a tam tuk cu a si lem lo. Mah caah khan hmaizarh kan rak ṭhut ahcun mah nak tam deuh in hin nan rak chuahnak ding caah kha cun hin kan rak sawm hna. Cun tlawmpal te update ka tuah ka duhmi cu William Mew nih khan 50 a rak cheh i Tu Omega le Saya peng ca khan 50 rak the em cucu a dihlak te fon ah khan pufung he pufung ne rak kuat mi he fon ah khan cun 70 le fanga veve Omega le Saya peng kha an rak kuat hna. Dawt awk nan tlak tuk e tuzan cu bia nan bia nan chimmi pawl he a ṭha tuk e dawt awk nan tlak tuk e an rak mi mipi pawl zong nih khan mitin khan thazaang an rak i pek ko hna kha. Nan cungah bia nan lehmi cungah khan a lawm tuk. A donghnak bik ah kan lut cang ko lai e. Pu Henry kha na kan khar piak ding caah thla na kan cam piak law. Siseh, tuzan caan a rak kan ngaimi nan si ah, ralkap ralbawi nan si ah, kan zapi te cung a lunglawmhnak ngai thlang cam hna lai. Kan biakmi Pathian ral hi zeican kan tuk lai kan hngal lo sihmanhsehlaw zeizong vialte nangmah kut cungah um bantukin na sinah thla kan rak cam. Kan ralbawi hna zong nih nangmah nin bochan tuk ti kan theih tikah kan hna ngam tuk. Kawl ralhrang hna nih vanlawng le mo lio chan lio ah kannih kan ralbawi hna le kan ralkap hna nih mithmuh lo Pathian nangmah nin bochan i Salm 121 chungah tlang khi ka hi cuan i khuazen dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti sihmanhsehlaw bawmhnak cu van le vawlei sertu Pathian sin a ra ti kan hmuh bantukin nangmah nih run umpi zungzal hna, nangmah nih run huppheng zungzal hna, fimnak run pe hna, teinak run pe hna, himnak run pe hna tiah an zapi te caan sin ah thla rung cam. Kan caan kan zeizong vialte na kut cung um ca kan hna ngam, na fale kan si ca kan hna ngam, kan Pathian na si ca kan i lawm. Lawmhnak kan Jesuh min thlan cam mi kan biak Pathian. Amen. Ṭha dih lo. Ṭha dih hna lo. Hau lo, na zat ten mang ṭha dih lo. Hello, Henry pun kan op.